Kapang khou kan kan le, kamei tei, sa khou, kalum khou, kai kan le, bam kan le, lau kan le, si khou. Ngai liangmei khou, sei tuang 94th death anniversary of Pou Zazalang tuang tingmik khou, himpi na loumei, kazanc sani na sa khou, Pou Meibuan Thaumei, former Deputy Mayor IAC, Sabon swmei, apa swmei tei, bam na rui, kan kan rui, kan kan khou, asei tuang functional president bam na loumei, Pou Kamsuan, Vice President, JRC Assam, People's Development Party, Lalong Sanju. Katang na khou, asei tuang tingmik ta khou speaker la, swna laloumei, suang swna, kazanc sani na sa khou, Doctor Buddha Tamei, patuan ni bam kalalou khang tamei bam o. Kum kani tei, biu mak sini zianmei tuang kaipat presentation tei chamna bam bam e. Presentation tiiloumei guay tei ready sw bam bam e tei, kaganv kalalou khang zaengmei bam o. Kaimei, bak the. Sna po chei ya. Sna po chei ya. Rey liangmei khou, sei tuang ginti bam khou, laloumei sabon swmei Pou Meibuan Thaumei, former Deputy Mayor IAC tei, Katang dat khou functional president bam khou, bam ta lou bammei Pou Mei, Pou Hapou Kamsuan, Vice President, JRCP Assam Manipur Nagaland, khatni asei tuang resource person khatni speaker swloumei, kazanc sabi na sa khou, Doctor Buddha Tamei, khatni zan dai kabat, gila lou khang tamei lou khou. Thuanc ku the, program kabang katei kamei swna, bang kazauh bammei, kapey kabammei nai kani tuang lungc bam lou tho. Program kabang katei kamei swna ntau tho. Observance of 1 minute silence to the departed leader. Meic gaymei dingthauna, sakhwang swna, minute akhat pin drop silence akhat observe sa bam khang, guang thei nai, meic kachumei guay dingthauna observe sa bam khang tamei bam o. Thuanc ku the, meic gaymei, meic bam la khou tho. Program kabang katei kamei swna, ntau tho, thuanc diumei na sa welcome speech, kaganv palalou khang sakhwang swmei Pou Hapou Kamsuan, President AJACO, apa swmei tei bam ni tei kaganv palalou khang zaengmei bam o. Athei khou, ai tingpuk kandih kaguayna ta tangloumei kaipouc, nkawlou, sapou sw khou mi khang sa khou. Kumna, asei tuang, Pou Jadonang mak kamei, kamei ta ningtowmei tei ni, ai sa kaluai tuang sa gayna ni khou lou the. Kumna tingmik khou, bam bammei, kadai swna hei ni khou, khou, dais khou bam bammei, chief guest, president, zat sa dan, resource person, meic gay ni thei bam the. Khatni bam bammei guay tei, sang thu lu ni dau e. Kumna tuang kamung khou hei, akai, kadai swna, dilhou ravchap tatmei rui na, Heipouc tuang nang tuang mak kamei, heikumhmei tuang tingmei tuang ningtow observe swmei rui na, akai kakum kakuay kabi swmei tuang kangam ti laatow puni samei tuang, akai makum cham khou puat hei. Meic gaymei rui na, ai tui ni sa ni, meic gaymei rui na Heipouc Jadonang hei freedom fighter khat the, nuh the, public mei rui nuh the, kandihmei rui nuh the, zun. Tiki katuang ideology kamei rui tabui, ninglou thu bo tabui, makumhmei kazanc ning kandih ning kha swna lung khang kamei rui ta lou freedom fighter khat the thu hei tu ni ge ta, ma kamei bam the, mei ta nam makmei, mei ta nam makmei kalung khou kamei tabui madatmei nai bo samei tuang area ta tu, ganv khatna sina sei bam nunc khou how thuymei, mei opa kandihmei tuang level khou observe swna katuang ideology kamei rui than sa ta khou, ataw hei example khatna dui nina samei the, kuayna sa ti meic gaymei ni puzzle sw nina. Tingkauh khou kalum kai, kamei rui kau kai sw tu sa the, katuang image se ni, ravchap ni ti pey kazauh ti, kamei tabui madanmei, tingkauh Ravguangc sa e, ai tuang lung rap se, tamei kaguay tingkauh Ravguangc ta kalummei ti tu kai sang thau dei thau pun the samei, kazanc madan ta the. Puat hei. Kumna, akai, Doctor Budai akai taw kamei hei, professor ni, Department of Tribal, akai, study Manipur University of Culture kamei samei tuang la bam kanai ni. Mei tina katuang opinion na makmei, kandihmei tuang world tuang figure khou gangmei tuang question tei. Indigenous religion samei hei ta kummei na kau. Indigenous religion samei sa hui. Rav gayna kalummei sa. Rav peyna kalummei za, gayna kalummei, gam khatna ta kalummei za ta na makmei, gayna kalummei za ti hei indigenous religion khou, dilungmei ravchap khou. Akai tu, tingkauh Ravguangc ta na hamh, kani polytheism peyna rav gayna na kaumei lan kaumei bu kaumei ra dam chan lanmei ni, pum kan ni lam bam pui, bam ganv thei layna khou suang bam bammei ra khou tina, kai kalum tu tu tina, chi hei ni, dilungmei ravchap kan khou, hei the. Heikumhmei dilungmei ravchap ta bam khou, rav gayna kalummei za ti hei, dilungmei ravchap kau e, kamei rui na thanna khou tilou the. Mei hei, meic gay, ai makumhmei na, makumhlou tu, dilungmei ravchap, rav khatna ta kalummei za tu, dilungmei ravchap kau nu tei. Puri, khou mei tu, mei tuang area khou mei ran, mei ran, mei than, mei question, ai rui tina daw ngam mak khe. Rav khatna kalummei za di, dilungmei ravchap tu tan san tei. Ai, dilungmei ravchap indigenous religion san tu, rav gayna kalummei za, indigenous religion kau e. Pura. Hei, mei 100% ni kau sa kan nai tu, hei sumei tuang lai bam ti na hei a. Dilung ra, indigenous people tu bammei ti, takumhmei tu, indigenous people khou, kabam keyna kamei sa e. Indigenous people tu na, kau bammei tu, kakai dang khou hei ngau nai puni. Kakai dang khou ngau nai puni. Thingdai, tawdai, ngaudai nai puni. Ravpham, rihpham, daidai nai puni. Mei ta suang guangna, kalu kalat sap se. Chap chana suan ra. Thei thei lou ta gang tu, tana tu kathiak rik ta sa suan bammei tu. Mei tei, dilungmei maansei khou indigenous people. Hei tu, mei tu indigenous people khou tu. Akai, tingpou ren suan nang tuang kaima khou, latzan sw kamei ganv khou ra, maansei na, tam na rian khou, maansei rui thu ngam the, ramh khou guayna kakaipouc ti sw the, kamei na kai tuang paper khou bam tuang the. Rav guay thu katai bam khang, lamzang di kagaymei thu hei maansei na bam khang latzan keylou the, tingpou ren suan nang tan khou rui na, katuang last after, maansei na le ra, tamna mi tuang, katuang last stage. Ra nang guay thu katai tuang bam khang, kanu thu thingdai, tawdai, ngaudai, khoudai khou nang bam ti de sa. Tingpou sw nang tuang latdan. Lamzang di kagaymei thu maansei na bam khang the. Khoudai, ngaudai khou, ching kau kaumei, tabui sa nai, ching but kau kaumei, hei khou tuang pham khou hei, nang nung pham ti sa. Kumna tau hei, akai tuang, Ravguangc na rian sanei khou tai tai tuang bam tuang. Si, hei. Poubauhmei nang thau liangmei pu, ching but khou. Peipouc pouclou, ching tuan thu. Khou tui na kai, chara kiloumei ching tuan thu, chuan sai lungzang ching tuan thu si. Tingpou ren sw nang rui latdan keylou thu nang nung bam thu, ngaudai thing dai, tau dai, khou bam bam the, maansei na nunc khou, gay gay pi bam bam the sa. Hei tei, kumna Doctor Budharui Kla sa kumna. Ravbam rui bam, khou ti sung guang bammei ti, mei tei ti hou mei kau e. Kumna, Haipou Jadonang nang tuang ideology, asei tu fulfill sw khou the ning e. Tabui sw ti katuang ninglou tuang, mei madan tuang ravchap tuang. British ganv khou hei, chumna, akai freedom fighter khat the, angle kanei khou le British mei nunc kan ravchap khou khat. Khou tei divide khou khat, ravchap khou khat. Kanei khai khou British mei nunc kan, akai khou overrule sw bam khou mei ta nuh mei ta lou khou ra kai khou na kamei. Liang tham lou khou tuang sa kai ni ta, katuang pari khou ai sa bam ta tuang ni de ni thai khou tuang tina, katuang ni kaganv ma ni ta. Kamei na, kumna ai rui asei tei, dui na na kam khou sa lou ni mei tu sa chang de. Kamei tuang ideology ti asei tu fulfill sw khou the. Kamei zut nai mei lu swlou tuang mei, ra mei lu swlou tuang mei, tabui tabui swlou tuang mei, kamei rui mui mei tuang freedom fighter khou tu part ka nai ti de. Mei ta na, mei kalung ning khou, dilung ravchap ti hei machan na, makuat marut thau na, makam khou, how gay na ni, sam thau dei thau khou swmei tuang, madan mei kalung ning khou, madan mei khou nunc tu, asei tu gam tang phu de the. Sei tu, hei san gay. Kumna sei, kalu kalat suanmei nunc nai, Pou Jadonang nang rui na, salou tuang mei, hylou tuang mei, lu lat ni padik nai the, kai tuang khou, kalummei, ra kalummei lu ni padik nai bam the. Katuang ideology, atuang ai kuan lak lak pa pa sei phou mei nunc khou asei rui na fulfill swmei, gang tang mei sw kum e, gang tang mei ni nai bam khou e, khou kei khou, katuang program thei lay na khou ti ra kalummei lu suanmei kamei rui tabui mui lu tu khou, tabui swlou khou, samei puan nunc kam ta sei tu implement sw kum e. Kumna, mei hei san gay, mei kum tat kan kha, council rui na. Akai tuang Jadonang hei katuang observe sw kan, katuang target hei phou na e. Freedom fighter ta na nang makmei. Freedom fighter ta na treat sw bammei ni tuang gang tang katuang, katuang ideology kan plus kazauh. Mei kummei hei, kandih nang ru khou, lianlou khou, samei tuang la bam sa na, ai bam guay kum, dulu kani the, tuang khou the. Ai, welcome speech. Salou datmei tang khou, program kabak kai datmei swna, opening devotional song number 105. Haipou Jadonang rui na, Pubuan Chingphay khou saloumei lu tei, pasuanlou khang TRC Major Khul, mei nunc guay tei kan palalou khang zaumei na bam e. Song number 105. Haipou Jadonang, kamei kahak rui na Pubuan Chingphay khou saloumei lu, lu kasing 105 tei, Major Khul, TRC Major Khul, mei nunc guay tei kan palalou khang zaumei na bam e. Ba thuan ku the. TRC Mizurkhul pui guay na thuanchuina salou kan the. Kaniw guay khou ni daloumei kaipouc siam katham mak kazin kaloumei sw kan di tho. Program kabah kakai kamei swna, ntaw khou patriotic song kaganv ni kazianmei lu, khoutei nang kang kanei nai e. Reymei khou TRC Kaisam Khou, kaneimei khou TRC Tangkhra Chingkha. Kumna aram TRC Kaisam Khou tei, bammei tei ganv kalou khang kamei khou e. Music show bammei na, sa bammei, Japan na music show bammei, sa nung sa, puiloumei na, thumei na, suaimei na, puiloumei na. tuang pui kani ta tan lu tan di sa lu tan di, katang na khou. Isam thau soi. Soi de, khulou tu, katang na khou, katang na khang. Lam thaba ching thak, di bam na de, lam thaba lam thaba mai bam ko. Ram thaba ching thak. Patriotic song, ganv pala ko khang, ganv tei, ganv pala ko, ganv pala ko. Ha? Kai ba? Yenge. Hei, si, sida share ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯀꯥꯏ ꯀꯨꯝ ꯗꯤꯡ ꯃꯝ ꯗꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯞꯄꯒꯦ꯫ ꯈꯜꯂꯤꯗꯤ꯫ ꯍꯥ꯫ ꯌꯥꯎꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ꯫ ꯍꯩ, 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 ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯞꯈ꯭ꯔꯁꯦ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤ ꯊꯝꯕꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯁꯤ ꯄꯥꯏꯕ꯫ ꯁꯤ ꯇꯧꯕꯅꯦ, ꯃꯤ 8ꯅ꯫ Sidi kena yadreba. Nang nai tu. Sound sung lu tang. School death anniversary of Michael attend sw ni na mei, mei sw ban tau, mei khang tu, pui chai, Christian youth nunc guay, social media coverage nunc guay, idu mi na nai. Zoom sw the. Theng a mei hai. Asei rana, Letskhu Padeih pu na sw kami, 1931, asei ting, Lopon pu pe, hei. Tingkum chu chu sami ni kai kau zau ni tu, MA second year sami dan ni na ni. Sami akau program tu ra, suami program ni na, tan te ni tan. Mature swmei, dedication swmei, firm determination nai. Sw numei, san nai, tu tau ni, dai, lum dai, nai, mei lum tau ni, foundation na nai, tu ni, tan lum tu ni. For last, mei, kham kham kham, mei, sacrifice, freedom zam, millennialism concept la, kadi free swmei, this is prosperity nai, mei ni, padal lou, ai mei ko mei khou, kai ni ka ko, ai ko zam lou, phase na kum, kum zau mei, kum zau. Mei ta kai rui kai, point ta kai lou ni. Unity, social tuang unity samei tuang kai na. Maru e. Atau kan na. Kagan, since ancient times, karumei samei tuang kagi nai na. Akai rui kum sai, pre-proto history pu gei ru, kum sai group group thought sw na kum tat, leader kum tat hau. Kanu guay karu na bam ni ta, kahuam dai ta thu, kum sai dai, si ka guay, kena lau. Kum bi zam rana, akai na, kahuam gei, kasing gei, sa ni, kagi nai, ai se, bam bai, arana hu pi kang guay, pang tuang mi sw tuang. Kummei gei ni na, hu thau pi kang sw puni. Mei pu di, asei tuang observation sw bammei, nung di wakhan lun ta, ai mei gei ni lou ni puni. Mei pu di, 1947 gei ni na, kai tuang pioneer sw mei kai la bai, kai ni tuang ta. Revolution thai, alu zam. Kanu guay ni kena mei tuang thai ma, tat na zam. Kum ki, atau kum mei tuang social tuang unity ta, katuang tuang swmei leaders tuang kum na, ani division na tuang kam. Kum ta sai, tau world hi global family ni sai. Tu kai na tau kakhan lou, kai na contradict sw dak the. World hi family hi, kai family khat na de na sa the. Kum ke ai tu, arana de ai tu bam de, tu ai khat na bam de de. Kum ke ganv sw ganv thau mei, akai hu tu bam mei, lei ni sw thai mei. Abi thai mei, sw la bai mei, mei na, kanu ni tu, Khatna sw ni tuang de, kahum nai ni tuang de, kumna tau, mei puat ti, asei, 94 sw e, anniversary tu e, mei tuang reflect sw, mei ta nung di wakhanlon ta thu kanai sw ni puat, tai mei de ni tuang ni. Kanei swmei khou, akai tuang leader, leadership, mei khana. Leaders has the power to command, sa. Okay, obligation, obedience sw ni, obey sw ni, command sw ni, leader. Tau kai sana, mei leader thei. Ka leadership kau kan tu obligation ka nai, subject to obey sw. Mei pu ta khang tang, na tau mei pu ti, hei kum sa tu, leadership tu quality tu ka nai, asan pu nai sa. Pu tau, kan tu leader na, he has the power to command. Asei tuang kum mei na, in mei tu, mei pu nai san, nai na, na, Kachum swmei khou, na brief ai tu religion tu, ai background tu ni nai, na ni tu. 1859 na, ai Mekulu, and surrounding hills area san, Kapui pronunciation ta, Akai, Zeliangrong mei za, deity, lun, asa, lun, kamei lam, hei lun, hei lun, hei sam, kamei report sw. Ai sa bammei, mei mei thana bammei la, ai repeat sw de, sa bammei pu thu, khat thu nai the, akai na, ai repeat pu, ai sa, ai sa, sw de ni tuang, mei ge ni tuang na, lou de ni tuang e. Kumna tribal mei tuang ka tuang sa kummei de, tuang welcome address mei sa kummei de, tina ai, character ni tribal tuang character akai tuang religion tuang character ni la si de ni tuang ni sw. Kum dai nai sa. World tuang religion tu individualize. Kakhang na de. Kumna kakhang na kakhang kumna sw e, kalum kaza ba de kumna meic gaymei kaza ba sa. Ta ta te. Kumna tribal mei tuang religion tu collective in nature sa mei. Ta ta mei kumna lou ni tuang. Kumna mei ta kum tina kai kang khou hei. Akai tuang ravchap sa pi ta. Mei kandih khou rui na dai thauna puak thaumei ravchap nunc thu laa kabam nai puni sa, laa bam nai puni sa. Holy abode nai puni. Structure ni nu. Mei Veer Savarkar twna tau Maharashtra mei, nationalist ka ni mei laa bam de kamei ai sa tuang pan si. Khou rui na mei kandih khou rui puak thaumei ravchap thu, mei kandih khou katuang abode, holy abode nai puni hei. Akai zam nai bammei de. Ei taimei tuang lana na mak e, akai zam de sa pra. Sa ti indigenous oimei akai ravchap ti khou rui na mei puat ta nai tuang e hei. Kum ki baihmei zam ravchap khou tu mei puat ta abode ta nai tuang. Mei gaymei kum, kalou. Khou rui na padeih swmei khou ai tina background ta kum kai kai rou de, mei kumna gang kham twmei. Missionary nunc tuang history hei akai thay mak ni nuh mak e. Missionary nunc tuang activities ta kumna, akai khou North East khou ta kumna khang katuang sw samei puat. So British Parliament khou 1813 khou Charter Act ta ka pass e. Clause number 33 khou kumna lou e na. Mei rui na prohibit swmei tuang. Prohibition nai e. Far flung areas of North East India khou propagation sw nuhmei. Kum ki tawmei Charter Act 1813 tuang clause number 33 ri thu permit sw the. Far flung area khou activity sw nuh the twna lou. Kum tu 1813 khou ruina gang lana atawmei 1931 zam nai nimei puat ta khat kum akai akai idea ta kum zauc rui kanu tuang activity ta kummei khou gang bu sa mei tei na akai tuang lasa obstacle nai mak kanu tuang objective tabui cho. Mei tei meic gaymei ni thay bam tuang de ai se. Maruaina youth nunc khou ta kumna remind sw tu ni tuang de. Leiriamei khou 1834 khou kumna North East India khou tau Jesuit missionaries na kanei, missionary kanei, J. Gackle and Gabriels na kanei, mei Brahmaputra Valley khou travel sw leiriam sw. How Serampore Mission na British Baptist Mission Society Wales bang khou finance la rana kanu North East khou activity mass contact kanu sw e. Kuki leiriammei khou thu kanu hei kai Tibet namei ta China de na target swmei route sw dam tuang. Black Tea Seed. Mei tuang kathu ki kanu phang ni tuang. Sa tuang mumei la kasai. Mei kuna phang tu bi chang rui mei ta kanu suan tuang tuang e. Kum ki samei phau ruina North East India khou kanu tuang activity ki nai khang tuang e samei puat ta ai lung ni tuang. Khou tei ruina takum gang bo samei puat ti tina highlight swlou tu rana ai haipou za tuang nang tuang puat ta kumna three phases khou kumna zauc rana kum meic gaymei kum naina sa khou. Kanu tuang missionary nunc tuang objective nai convert nunc guay tei evangelism, gospel tirou chang tithay kuana. Kumna mei ta kangmei khou khatna khat point khatna khat ai tau ni tuang twmei 1986 ataw taw Chief Minister sw bammei Neiphiu Rio ruina MLA sw bam na ai literature na kamei ruina Angami village khou traditional Angami village gang khou kamei appeal sw e. Mei kamei appeal li akai puni kum tisw ni atuang lungning sam kamei rui kum sa bo tiki. Hoi, rasa bai kamei ni bai the kum ki ataw nai bam du bammei lei khou dilungmei rasa tat bam du bammei ta thu hianna kanu ti hi la kasw dari thu, gau dari thu, kanu mei ta thu akai tuang Nagamei tuang culture tradition maan tu the appeal sw ta Reverend Fathers nunc guay. Mei ta kumna akai kena, akai khou bammei atuang appeal de, simple appeal de. Mei ta kumna akai khou mei ta swrou, akai tuang culture identity kumna bam ngam khang samei tuang la bam ai kum lou ni. Kumna missionary nunc tuang activities khou ta tina khat lou du lou rana tai kumna ni gang gang ta tina nungaimei ai ta kumna kamei na tackle sw bo samei ta. Kanu tuang method of conversion hei two ways khou sw. Sam education sector khou, medical work khou, kanei khou mei kanei khou ke, pai tanna activity si sw e. Khou ruina Manipur khou nai bammei situation ta 1891 khou patang kamei tuang tu sing zang samei tu ground ta tirou rana zang bammei nunc ruina ching khou bammei nunc guay tu separation na bam tuang de. Kumna nunc khang direct administration anu rui sw tu the na kumna anu rui si thau tuang hei na. Khou ti USDO kanei lou the, Tamenglong le Ukhrul le. William Pettigrew gang the. William Pettigrew gang hei acting political agent Porteous na pai na full protection khou gang tuang de. Sam tu kanu katuang objective ta thu valley khou di na target sing tu na pai na. Kuki valley khou thu already converted swna state tuang religion na tau Vaishnavism, Hindu Vaishnavism nai re, khang tu ta gunna swrou ta tu. Khou ta Maxwell political agent na mei vacation khou mei father bang mei luang de na, ai, siam na, mei, ana, education sector ta, education hei introduce sw bammei, Western education introduce sw the tu. What is their objective? Sam de kai zau nu. Intentionally people ta educate sw ni zam or another objective nai bo. Hei ni akai kum zau nu de. Khou ruina, akai tuang ravchap khou sa tu tau, Now na ai kam ni treatment sw ni tuang ni tu. Kai traditional ritualistic sw. Makai naturalistic sw, scientific way sw. Sa na fever ta dau ni kam ni. Now na fever ta dau ni kam ni tau paracetamol tablet ni. Mei tu dau kai ni khai ta tau tu paracetamol tablet ta tu dau ni minute khat lung ko. Ai fever sai sw. Mei ko tiki tau, now ta sin la, la zan, kum la zan ta sa ra, ti tu. Kum tu ai, minute na kanei, gay tu tu ai, ai ni. Oh, mei tu gay ni ma. Khou rui, syan deu ni gun mak khe. Khou rui kathou kara ni sw mak khe. Mei ni gun gay ni tu gun sw. Ai. Khou kanei swmei tu, kataumei tu, education tu. Sing tu tau, SDO office kanei nai. Valley khou rui na, political agent na, katuang office staff. Akai rui na thai ni sa tau, India khou sa, India khou, gang na rule sw bammei ni, masei kai tu. Around five to eight, na discipline tu officer na bam. Bai ni tu, akai masei se. Kum tu kanu ke na tau, kanu khou tabui darkar nai ho sa tu, written right. I thaymei, pa thaymei, thai ta tu ka kanu nimei masei tu darkar. Administration. Kanu tuang tau, akai tuang kanu tuang Bible tu translation sw ni na, labam na. Bai ni darkar nai. Education objective khang tu hoi, kanu rui na uncivilized mei, tribal mei ni guay ni, civilized education system mei hei phaan, kage nai sa. In one sense mei tu tu chu. Akai hei nung bam thung ni tu de, tau akai ni exception, Western education lo. Mangan phang rui na, progress nai tu ni nung. Kuki intention ta sum dai sa ni, na mei de ni zau sa ni. Ai mei, la bam kan tu zau ni. Kumna na, mei kaganv ta nai bammei economy condition ni tu kum. Kai tu, Manipur economy condition 1891 ta pura collapse the. Physically, mentally, economically collapse the. Kai, darbar na, ban Delhi ni kum pat the, Imphal na darbar ni chairman the kum ki, any decision la ka political agent ta information ti the sa. Highest authority decision making tu, atau political agent ta decision. Sin sw bammei. Mei ganv ta tax, hill house tax, Manipur, sin, la. Khou rui na 1920 rui na 30, early 30s, World Great Depression pa. Kan stock market pa, America khou, tau stock market pa paisa pa kei, tik na, la pa kei na, mei tuang depression khou. Khou rui na kai tu, lau dui, thei dam, drought dammei, famine dammei, asum dammei, hei zumei puni kam kam, kadau dam dam tau, uta hei hero bam. Suppression is the cause of revolution, sa bam puni hei. Suppress sw thau, or ta extract sw thau, na ta tu, machinery ta run sw kam ta extract sw thau, tu rui na, masei ka. Ni ti kum kha. Hu mak sin tho. Latsi ni sa sw, sa sw. Mat khu, khou tau, khou tau, khou mei sa ni, khou tau. Lakhan mei sa ni, kum sa sa mei. Katuang patient ta lui tuang ta tuang mei kan revolt sw kan ni, masei kan, masei dana, machine sa kan. Sa bammei puni, oja sa bammei puni, hei reason sa mei. Tau kai sin bammei, guay khou rui na, Zeliangrong guay, mei revolution kum khang tu sa. Kum ki, mei ta gang ni ta, leaders, leadership sa ni ta ge nai. Sa tu mei ge ni tu. Guam la na, phung na tat mei pu tu nai. Mei, phung na tat mei pu ni. Hai pu ta, mei ta sa. Kum ki, kamei education tu sector mei tu blame ni tu tho. Atau mei pu ai, kum kai ro, case ka sum na, mei na ro zau, mei ge ni, ai, koi, atu sui mei ni na ro, mei ta kum correction sw o, mei tu, mei na zu zu ni nai bam the, tu, tina, ni zau, ni ai, tina, tu, tina, bai bai, ni ai zau ni, tu, bai. Early phase tu ni na, atau mei rui na, kai kairong tuang, lau dui thei kam na, sacrifice, military sacrifice, Sw samei pou, atuang la ka de case, mei pou, kumna early case sw ni samei tu le, puan ni, 1905 khou sa, kai tingkum ra di, June tuang 1 ni, June 1 ni, 1 day, 1905. Mei gay, June 10 sa pra, June 10 sa pra. Mei tini mei gay mei, study sw bai ru, mei ta, mei ta, mei ta ni nge, mei ta tingkum ra lou mei chang ni. Primary source, sian na sa khang khou, research work tuang khang, primary source tuang la ni, riangmei ti accurate sw ti, la ti, bai ti. Kumna June 10 rui na, 1905 1 day na kum tat kan e. Hoi, kahu nunc thay na, tu thay bam ni, thay bam khou tu mei na. Mei kambi ron, ron ni sa. Ui ron. Tu bi tu. Nana ni. Sang tu tu nai, kai Manipur ni, tau pang de, sanga ni. Ai, kadai ka tu, sam sa. Khat tu ol kasa ro, kasa ro, sa tu. Kambi ron, ui ron, nana. Mei zang ni, waste ni sanga ni, sang ron ni, mei importance wen, kai ni history. Atau, ai bou zat ro, kire khou na, mei hu thui na, mei, tai ni tu, khang lung tu, gan tu, mei tu, sa, mei na, maruai ni sa. Kakai sana ka thum nai mi nunc khou kamei rui na, kapui rui na na, nai si. Tu, again, mi thai na, tingkum kapha, kamei rui tingkum kapha ka, ai ka the ma si. Kum tu tu kamei, siang na sa tu orphan, bo. Kapui na rui na, zuang na, ti dai khang na. Makum ki mei ganv ta, kairuang tuang migzau tu mi, kum mi migzau zau tu. Tha ni kai kum zau na. Kum ki kasai bu, mi zun nam sa kum mi mei le. Tingkum padeih, ma bi na ka tuang mei, kasa ro tu ta, tat bam mei. Official nunc guay, tat bam mei, missionary nunc guay, tat bam mei. Tai nunc guay, official nunc guay, tat bam mei nunc guay. Case khou bam mei nunc guay, mei tu. Impression, mei ta kai, influence, Director sw thay. Okay, my spiritual connection na ni extraordinary sa, inborn quality na ni, spirituality re na na, mei sip ta, divination sw mei, mang mu, sam tu la re na na, extraordinary. Scientifically zauc ta zauc tu, sam tu le. Tukumna, masei tu la re na na, sam tu. Ta tau mei mei tu history, recorded history. Akai tu, kum ki thu, akai tu culture, tradition, dream divination, la bam, kum na sw. Mei thek di la, right from ancient times, ta na bam ko de. Ai se, thai ko Sunil Narayan de tu la, bam lo sa. Kummei, u ka. Dream diviner, mei pi, mei pa. La ni sa. For the future, teller sw bammei. U, ui na sa. Kum ki, katuang foundation ta tu tau, pori ai, khatna dang lo mi pori. Kamei rui na, kumna kamang kumna, kumna, kakai rui mei, lau, thei tiam, thei tiam, thei tiam, kanei, kumna, sacrifice sw, mi tun sacrifice tu tau, kumna, sw ti tau, na thui, mi thui, ni, kumna, saran, mi zam, mei kan, Eli, kambi ruan tuang Eli, thou tau cho, tu mi dang, mi, pei khang pei kum, pei ru bammei nunc guay tu nai the sa. Kanu nunc ni e, na rau na ni sa mi la bam tu tu sa. Kum sa ram tu sw sa. Sw bi kang mei tu result effective point sa. Effective point ta mi tang tu witness si kei hong mei point the. While fear tu mei tu power spread sw sa. Mei, this is the first foundation is. Tingkum lu nei lu tu ma tu mei tuang foundation kamei khou ri thuan hou ti sa. Atuang observation de. Ham lu ni nu e, observation tuang foundation ni khou ta nai hou. Kum mi tu katuang aspiration tu nai. Firm determination ta nai lu se. Sa mi tu thiam ni na katuang sw bammei pu kum environment tu na influence sw tu tuang ni. Farm sw determination ka nai, ai mei tu mei ta sw e sam tu ka bam nai, nai ti kan lu ta. Ai tu foundation sw ti ta, ai ta kum na, rum di thai ni sw sw ti pu, mei pu, mei thai na, tak ni pu sa. Well experience nai. Mei tu kamei, tau, Old Cachar Road tu, Cachar tak tu tu se. Kumna waste tu sw bammei pu tu kamei how tu se, experience nai tu se. Tina nai tu se. Kumna 1917 dau ki non-cooperation movement ni Assam ki Bodo Law leaders sw la sw bammei ganv ni sa. Kamei tu, mei tu influence. Church structure tu, way sam ta kamei na struggle sw e pu hi economy ni sw, social reforms ni sw, religion reforms ni sw. Sa bammei lu ni lu tan ta, foundation ni lu tini, sa ta, tip top na tan ta, political aspiration ni lu gang. So, sa bammei situation ni na influence sw bam. Mei, o ta sa sa mei, ta sw pun, sw ta sa sa sw pun. Kum i tu tuang, farm determination kacham principle nai tuang ma sa ni sa. Ai kumna lei. Kumna lei mei ko tuang mei sacrifice na, mei tu sacrifice na ko tuang. Lat bi thui sa ni. Direction. Second sw mei ko mei na, tau, nau nu zau ra travel sw. Mei tau mei hu. Mu ri pu ni kai ta na ni dai. Mu ta kariang za si sa. Ta rel lo ta ni dang tu, mei mu rel status. Dream divination sw de, masei kam ni. Mei rui nung prediction ni kum sw kam the. Ham tu, khung tigamei, la rui na tigam puni, kamei sw bammei pu ta determination ta nai tu tu, hard work ta tanna sw bam tu tu, kai rui sana. Tan ta, ta lui, tan ta ta tan ni, literature pa sw na pau ni, pa ta tu ta la rui na museum ni sam. Certificate zau kamei sw. Lai na tu influence sw bam sw. Kum ki sa bammei pu de historical record hei lai na kamei, dream divination sw pu tu, tu bam ki tu na, khang ri tu, ei ta na ri tu, tina ri sa tu. Kum ki pagai na mu nunc tu, ga thau nunc mu si tu, bu tang la mei mei bam ta, kamei bu tang ni sa bammei pu, kum nai, an ta. Mei sa bam nunc kamei kamei experience nai bam ti lai, kamei tingkum ti lai, sa tu sw, atau, mei na sam ni kamei, pat ni sa ni, kamei kum ti spiritual connection nai ni tu, guidance kum ti rou ni sa ni, kai kum lum lum. Mei, kanei swmei la bam tu tau ta mei ti, maku ba lu tu, tarang kai sw. Tingkum sw, tarang kai sw. Maku ba lu, tung ta la la tarang kai sw. Maku ba lu tung, tarang kai sw, na ni. Okay. Kum tu, mei tuang ta, tina kata nai. Economically zauc tuang, khou rui na social tuang status tuang, gain sw nai, khou. Akai tuang concept tuang, wealth tuang concept tuang nai tuang. Si ka guay, nap ni nap nap guay, nap si mei, si ka guay nai mei, ka tuang, padik mei, khou rui na, guay, nai gay, lungc gay mei, masei, la, kum ki, akai ka na, kumna lungc gay bam si tu, mei tu economy power ta, masei ka suppression, suppression tu, bam tu, bam, akai, political power influence sw rana, mei ta isolation ni tu mei. Mei ni mei ta nai dau ka ko. Nang maku maru tu. Tara kai sw. Thuan dau. Nang mak kai ti ka ko. Ti ka ko. Ka san ko. Kai ko. Mei ko ni ko sw. Production nai, distribution sw dat, redistribution sw dat, sorry, consumption sw dat. Nai bammei ai na, lau dui ta la na, kai, masei guay ta la na, khang tu ni khang lau la, lau the. Khou tei na distribution sw the ai darkar nai na masei kum la na. Mei ta khang redistribution sw mei sa ta tau in the form of peace mei gay ti tu ti zang. Mei gay ti so. Feast of Hope khou tithu tizian kamei tei ruina, ai tuang hei. Mei ganv ta, kairuangmei na namei paan mei khou, kairuang bai bai mei khou kau, mei Christian tei participate tu makum, zau sa. Khou ta kamei katuang hei sa. Katuang status katuang nai sa. Atawmei murian na na mei. Mei tuang status ani kamei nai sa. Status nai. Kuki, mei ganv ta social tuang unity nai. Inter-religious nai. Kairuang kai, kairuang kai, na, nai sa. Mei khou tei taw local variation nai, kakhum kangai ka ni na, kati kati na, Bible ni khou, mei tei nai, lum nai. Kum bam khou si taw, katuang determination naimei ai sa, naimei taw, katuang, tawmei status kanei kathum ka, mei ganv ni, mei sa tuang leadership ta, wat ka, mei sa mei khou, kum. Mei khou ta nai bam chang chang khou, ai ni nunc ni pi ta. Bye bye ni nunc ni pi ta. Bye bye, khou mei kairuang bye bye, mei ni nunc gang sa. Mei ganv, mei makak khou ta. Ai pei rai ni ganv, mei mang sa na, gang sa ta. Hei kena, mei nunc khou ta, tawmei khou determination na, foundation nai bam nunc khou ta, hian mei khou mei ta sa ta. Kamei confidence ni tuang ka nai ka the. Sa kazam le tu le ka nai ka namei samei ni, katuang consultant nai ka sa. Firm determination nai ka mi bu ta, consultant ka nai kamei samei ni, kamei bam sa. Mei sw ngam de samei ni bam ni ko. Ka tu trust mei nai ka sa. Kum tu tu tau ni, target ni, suai ma, ma dan ni de samei nai. British tu, akai kai ni intelligence ni kumna pei ni kum ni ko. Higgins ni mei ganv ta, J Higgins ni na, political agent, Duncan ni, USDO, Tamenglong. Kum ki akai na thai ni ta kau. British mei nunc tu, gam mei nunc tu, officer nunc tu, political agent ni tu, thai ni tu, major ni tu, khan ni tu, Manipur tu, thai ni North East India ta, India tu, tau anthropological training ni, musup tu training ni, tu gam tu, academy wang tu kum kani tu su. Kumna kai le, ni ro nunc kami, zau tu political agent soi na, ni ro nunc tu su nunc kami. Kanu rui na, gun mei ka, mei bam tu gun mei ka, kanu na, akai ni detail social structure and political structure ni bam documentation sw na, gun nang deal sw na, karana deal sw na, bai sw na, mei tuang situation ni kum dai. Okay, atau kara ni political elite ni, tau mei, Christianity ni gam bam missionary ni ta tau oppose mei. Samei tu, mei in one sense, khatna tu gaymei na tu sa ta, alliance ta gang gang na interference sw ta nu mei samei tu sw mei. Kumki katuang status ta, ma ta ni samei tu nu phau sa. Maipi meipa khatni na, baihmei ta, katan ta sin ni sa tu, katan ta mai sa tu mei, katuang status ta pakai. Mei puni na, mei gay na sa, mei political elite sa ta kai, peihu peihu ka mei sa. Kumki mei gay na nai bammei, na sa kei nai na kai, superstitious mei, sum ke, superstitious mei, conservative mei, kai. Kumki akai na sa, zianmei, azu tu nai. Kumki, direct mei pu khat thu, akai na, kadan sa, mu mei sa. Mei tei mu mei tei na, kabam kabam nunc guay di, kanunc kaga na, sw bam kaduai tu tuang thu, ritual na ta, kai superstitious sw tho. Na, nai, nai, akai tuang, noumei, kagamei, chiang kai na, kai nai, sa ma, kai, tau ritualistic, akai tuang, mei tei, twna, mei na, kai, suan, mei, kai, education, mama ni, lau. Mei, Asum pai ni. 1928 kum ka le na katong suspicious ko jam na Naga Raj ko concept khou wei ka. Kumki 1941 kum ni target sw foundation tu nai de, kumna tau last na struggle ka sw ra freedom ka sw ra. Kingdom ka sw ni sam ko, mei ka khou millenarianism concept. Mei de. Mei na. Kum ke mei ta government khou reformation tuang khou na, hian tat ni kum bam. Reformation sa khou taw na tu khou ta pra kara tuang bam tu na. Ai tu revitalize kan tu nai bam khou ta injection a ta na. Ti tang thau bam khou sa khou na refine sw khou ta tu na. Sa tu zang la na, zang ka kai na zang la na dai na, sim sw thau bam khou na kai na mei ki. Kage na e sa ni, kai pou za ta, kumna, atuang, lung ni khou ni. Siam sa. Congregation, gathering, discussion, karu, something, mei karu ti mi ta tho. Nei khat na sina hapta ka mei ta, bu tu nei khat na sina kai karu ti mi ta tho. Sam tu kai lau lui ta kam tu. Kai khun. Zan, zana mei na sa. Sing tu tau, zoom cultivation sw ni. Mei tu ka nai tu kam karu ni ti sam. How. Kum ki structure sw mei tu tau ni stable tu step down sa le. Sa sociology, science, history, and sam. Synthesis. Sa sw monotheism concept. Hou rui idolatry ka kazung ni na, karu mei tei sa. Mei kanei tu synthesis tei karu mei sa. Mei tu, mei tu na le. Mei tu na, ti ka, lingam tu, na, lingam tu, sa. Okay. Structure ka kai hou ni, facing ni, kai tu kai sw ni, ka sw ni, is na tu sw. Kazau, kun kari ni sa. Mei tau mei kai is, nei pat na ta, is, is na life is, west na land of death, death is. Ai, literature ko na, ai, ta kan ni la le, ta san ta, ni tu sa tu de la, mei kai, mei na, khou ta, katuang organization structure ni zauc ta, well organized, organized mei, well organizer sa mei, ai, sa mei tu mei na, organized mei fair, sa mei group, 500, di, lou mei sa mei, tarai tarai na, sw, organize mei sa mei. Manipur khou, kairak sw, mei, mei, Mithun lu, sw kabu ti kam, khun mathang mathang ti kam kam, kairak sw kabu lu. Assam lu mei, Zeme lu ni na lu kabu ti kam. Naga Hills mei na sa kabu kam. Sa mi tu kamei tuang covering ni North East India ni sa. Foundation tu Naga tu movement tu share, share of, share khat ti bam khou rui na, Masia khat ti bam mei, Maiba khat ti bam mei, nunc kamei, colonial officer nunc guay na, tilou ki sa na, sa bam mei, nunc kamei interpretation, sw tu tu sa, loi tu ma hai tu, mei khou pai na, sa na nai, okay, social tuang reformation, religious reformation, sa bam mei nunc kamei, sw tu ta ta ta, foundation ta nai na, target, millennium concept, kingdom, mei kingdom khou bammei ta thu, sunu nau ni nai khou, prosperity ra nai khou sa, mei gay, lungc khou, mei gay, accept. Kumki, last million years ta, asan si ni sa ta, khou decline phase, kumki tu mei ta revive ta kai gagdi tu, ta, British officer kathumh lou tu nai, Naga Hills tu James Moon, arui na, na tau mei, Cachar khou mei Gibson. Aniu pu ta, Muslim officer ni, Imphal ta, bu sruk tribe se, nimmei pu, nimmei pu ai kha officer kha order sw ra na ai na prosecute sw dat, ai resist sw dat. Kami, tabui sa, saro kami tabui sa. Mo, hai ta, sa ta, might is right, might is right, sa ni. Na, sa ni sw, ai, kuki, akai tu, masai conspiracy, masai nai sa ni, ha, mei tuang, katuang, hou, de na tau, convict sw bam ni mei tu, makai mathei lau, sw ra, akai tu, masai tu, ai king rui na, atuang leader de, kasu ni tu nai e, mei sa, third kum kalou, thou de. Thungku ni, alai tuang resource person, kai tuang freedom fighter, kalam tuang satri na salam, tei apou ni, suaihiam nai na hang kai sw kan diu. Program kabam ta kai ni swna, program kabam ta kai ni khou kai ni khou, tithaylou nimei khat ruina, program hei rui sai ni, kum za program hei rui sai, takhailou na, program hei rui khou hei, kingsap lou khou, program hei rui khou hei, kingsap lou khou, sa hei mei gay na bam khou, kalou lou tu ni. Program hei kabam ta kai ni swna, recitations in praise of the Lord, kumna, Apou Benjamin Redman, Office Secretary, PRCP, Assam Manipur, Nagaland, kamei na lau, Apou Kadan, Kadan Pala, Kadan Pala. Reyliangmei khou, damcloumei kaipouc, kaipouc tingkauh khou, gaymei ta kalum. Sei tuang, 94 takmei, Haipou Jadonang, Matia Dong, Haipou Jadonang ta, ningtowmei tuang, kamung rui, niw rui na, chakhwang swna, bammei. Chief guest bam khou ngal bammei, Pou Meibon Phaomei, former Deputy Mayor, IMC. Kanei tangna bu khou, niw rui na, chakhwang swna bammei, kazanc chakhwang na sa khou, Pou Hommei, Kamsong, Vice President, TRCP, Assam, Manipur and Nagaland. Katang da khou, sei tuang, speaker sw bammei, chakhwang swmei, Pou Doctor Buddha Kanmei, Assistant Professor, Department of Tribal Study of Culture, MU. Kumna sei ai atuang na chiam hei, sa kanmei hu khou hei, latguan latduan, sarei sakham, azu nai bam nuh e. Hei mi kam khou ta, meic gaymei rui na, zauzianlou, twmei tuang na bam hei, reyliang khou kumna salou ni e. Atuang, latchian zanc rui na, Haipou Jadonang, freedom fighter of India. Latchian ta, palou nimei rui na, chari ni mang, riammei. Hyloumei rui na, chari ni mang kamang nang yang. Heikumna taw hei, atuang latchian mei kumna, pa kei ni the. Haipou Jadonang, freedom fighter of India. Haipou Jadonang, tingkauh Ravguangc ramdam, tingkauh Ravguangc na pw, kapui bung lungc rui, mbaanv paan na pw, baitak tamei na pw, kangam naimei, rangam phungc pu, mangtat muzun pu. Bharat apui kandi Manipur, Zeliangrong pui, Puiluan Kailuang kacha Mulou khou pun kani, phung kani, kazanc kau kani, Jadonang. Mangtat Buzungpu, Rangam Phungmeipu, Chunzimeipu, Saramei ta Lazimeipu, galauna khou kathei kahu guang nimei, thei reymeipu, thei ngammeipu. Makanmei rui guang tu khang, zukmei piu, suan thau kani, zukmei kani. Tiipat kani, makan guangcdi, leirik kahe. Mangtat Buzungpu, Rangam Phungmeipu, sumei numei, azu ta tigan kani. Kapui kandih ta, Zianthaymeipu, kazat na guay ta, Zianthaymeipu, kazat na guay ta, Zianmei, Zeireng rui, sui tiplou du, bang tiplou du la, tak ta lak nimei, Zianmei, Zeireng rui, Pou Jadonang, kazat na guay khang, guang tu lwm khang. Zei chun, zei lat, kuansai bang, phen tu bui. Heipou tingkauh Ravguangc pam khou, huayney kani, nei thau kani. Heipou Jadonang, Heipou Bauhmei, Ravkai, kasing thayna ta kalum huayney kani. Heipou Bauhmei rui sapat kani, tiilou kani, Jadonang. Heipou tingkauh Ravguangc, tingpuk kandih, san katana ta damcloumei, kaipouc pu ta, kalum nu, kalum tan nu. Gay tuang kata damclou puni, gay tuang sin tiilou ngam puni. Heipou Jadonang, kalum kai padeih, duan thau kani. Puiluan kailung, Tazei Kaiphum, Lungkau Kailung, Bina Kandih. Heipou tingkauh Ravguangc ta, kalum nu, kadilou la. Heipou tingkauh Ravguangc ta, kalum tan khou, Ravguangc ruang khou, tingkauh Ravguangc rui dai e. Tingpuk kandih kanei kakhou, tingkauh Ravguangc dai e. Tingkauh Ravguangc ta kalummei rui, tingkauh kandih pu khang de. Tingpuk kandih rui nai bam pui san, bunei rui gaanv bam pui san, tingkauh Ravguangc chabek ta phungc ta la e. Phungc ta nuh e, kadilou du, Heipou Jadonang, Bharat apui kandih, Manipur, ningtha swmei kandih, akandih, anam, anam naimei zat, ara chap, ara rek naimei zat, ara ni naimei zat, tingkauh Ravguangc ta kalummei zat, aphey abang tu ta naimei zat, khou pui khou dai bai thaumei zat, alat alu naimei zat, lairik hek naimei zat, Panbaumei pu rui kau thau kan the, British mei apui kandih khou rui ngalanna tat kan o. Heipou Jadonang, Zeliangrong mpuimei zat, latchammei zat, lungchammei zat, swngammei zat, ri ngammei zat, chumzimei zat, kapui kandih ta, zeithaymei zat, guang tung lungpui zat, guang tungmei zat, chuzanmei zat. Bau thau tu, kamang bau bang sw, bau pui zat. Sumphey zay thau, lungpui zat, kuklou thaymei zat. Kapui kandih ta, zeithaymei pu, riphen kasing azu, kasem thaulou la, Naga Raj duan thaulou la. Heipou Jadonang kau thau kan the, alang abu dui rui, apui nang dui swna, zangna, lungpui zat. Kadai ri khou, kadai ri khou, aniu guay tuang hei ding, aniu guay tuang pumtan rui, pum khou, zei rui pat bam pui san. British kandih khou, ningtha swna bam nuh e, Tanbaumei pu. Heipou Jadonang, ri sw ri dang thau kan the, mei samei ngammei, British mei ru khou. Heipou Jadonang, meic keyloumei, makmei kandih, saramei kandih, meic kandih ta, kasutmei kandih, baanv pa khou, keylou kan e. Chanzaymei pu, Changzin Chaldinmeipu, Ai hei sin tamina. Changrammeipu, Meiram Chauthaulangmeipu, Tanmeipu, Baumeipu, Rangam Phungmeipu. Nim kan the, kanglou kana, kanglou lana, tingzin tinggang thay mak, lungkau lungdai, duireng azu, taudai thingdai, ngou tazing ra khou, tingmik kasing azu, tat guang kan e. Haipou Jadonang, kam thau kan the, kangkai nunc khou, bam kai kan e, bu nei nunc how ma, tingmik azu. Kangkai khou rui, kam pat kan the, kam thau kan the, kuding kan the, Riangthang pangben, kachak dandi pangben khou. Gumliam kan the, kazau kum ta, bu nei sau kum, gaanv bammei, kazau kum ta, lei kan the, kachak Riangthang, mun riang, kau thau kan e, ai khuay mak ge, ai khuaymei mak ge, makammei rui, guang tuang puni. Bharat apui kandi, Manipur, kazanc na guay tuang pumlim swna kapanty nganv tiipat kan e. Nang kum Tanmeipu, Baumeipu, mak ge, apui dinam kum khou, neila neila, zanggayna, nuina nuina, kam ku kan the, tingpu kau tho, tingkauh kandi, tingkauh kaidai, tingkauh Ravguangc pam khou, tingpuk kandi, kachin kan the, kachin ni kan the. Tingpuk kandi, zingguang tuang kum, tingpli ganv kai tuang kum, tingting pumpuan guang tuang kum, kazanc na guay tuang mikdui rui, kahik kahik, dai kai kan the. Tunbu tuang tingdui rui, dai kai tuang kum, dai kai kan the. Tingzin neimik rui, nei khem kailou tuang kum, tingzin neimik ni, nei khem kai kan the. Tingzin na pungmei, tingzin pung ni, pungtuai tuang kum, pungtuai kan the, apui dinam lu khou. Ravbam di he, asei ni, mumei makna, nang tuang pari, gaanv bam di he, gaanv chuangna kum, apui dinam lu khou. Haipou Jadonang, freedom fighter of India, kalum. Thuanc ku the, apou rui, latcheng swchuina swloumei khang ta, Sohem Daina Pharmacy Secondary, na program kabang katai swna, patriotic song, TRC Kakhulong, TRC Kakhulong, dat pala, sw. TRC Kakhulong na solo mei tu, Luni Rongmei Pum rui na, Hei Kamsuan compose by Poki Dai ta, khatni Luhi Kanei Tuan, kum zang ka lu khat rui na, Rongmei KC Kabui, khatni compose Rongmei Pum rui na, Irai Kakhou ta, Rongmei. Lu kanei tawlou ni, ram lou lou na. Haipou Jadonang patriotic song, lu bam ni khou tei, asei rui na khang e, athuan rui na khang e. Tat dai thu de, sang singmei nang kai dai thu. Mu di khou, daw pa na daw na mari. Tuang na bammei how tuang de, zuang na bammei zay lat de, tuang na bammei how tuang de, zuang na bammei zay lat de, mu di khou daw pa na daw na mari. Kalat zam ta mu di khou makamei na, makamei rui guang gang tu puni, asei nganvna kaganv bam de kakhwan ta, makamei rui guang gang tu puni, mu di khou daw pa na daw na mari. Tuang na bammei how tuang de, zuang na bammei zay lat de. Tuang na bammei how tuang de, zuang na bammei zay lat de. Mu di khou daw pa na daw na mari. Guang gang tu puni. Dungna bammei khou tuang e. Dungna bammei thei la de. Dungna bammei khou tuang e. Dungna bammei thei la de. Muri khou tau pan, Jadonang pari. Makamei rui guang gang tu puni. Katang da khou suanlou khang He Makam twna suan thaumei lu, lyrics by KC Kabui, compose swloumei ruina Irai Kapou Golmei. Lu bang bi tei He Makam na puan singkhiumei, Bharat kandih nei pat pak thu, kazat ta zipziang thau kamei, kazat ta zipziang thau kamei, He Makam na puan singkhiumei na suanmei lu tei ginchaplou di khou. He Makam na puan singkhiumei, He Makam na puan singkhiumei, Bharat kandih nei pat pak thu, kazat ta zipziang thau kamei, kazat ta zipziang thau kamei. He Makam na puan singkhiumei, He Makam na puan singkhiumei. Kahym rui, President sualoumei khang tei, mei ni suaihiam daina phangmei sw kaniw, na program kabang ta kaimei swna, the chief guest speech, akai tuang kazanc pakuang mana pan pakhou, Poumei Puan, Poumei former deputy, Mayon IMC khou ruina latang khat kanei, nusaplu khang twna cham e. Neiriangmei khou, asei TRC phuam tei, hei kummei, rescue na padeih hu tangmei, Haipou Jadonang tei, kandihmei guay rui sakhwang charuh swna bammei, aniu North East khou mpeyna khang kandihmei ruina sakhwang swmei akhat tei phungc patna bammei British bangc khou aniu nzian kamei Haipou Jadonang ti hei phasi sw kummei tuang tingmik e. Heimei tei organize swna bammei reyriam khou thuanc kulou ni e. TRC phuam, Assam, Manipur, Nagaland khatni Manipur baihbaihmei mathianmei akhatni chabuan phuam kanei swmei khou asei tuang kamung tuang bampi rarou bammei, aniu tuang chief guest bam larou bammei, Pou Huamlung Kamsuan, TRCP, Assam, Manipur, Nagaland, kumna kanei swmei khou asei tuang kamung khou president bam larou ne twna program khou bammei Pou Chungkeirung Kamei, working president TRCP, Assam, Manipur, Nagaland, akhatni asei tuang resource person swmei Doctor Buddha Kamei. Hei nunc kaguayna ti hei mei tuang bam khou kage naina asei tuang kamung tei tipha rou khang rui program mei guayna duam khang lou bammei guayna khou tei ni thuanc ku pui tuang the. Kumna kathumh swmei khou asei aniu tuang mei tuang phuam ruina invite sw tina, ligung padeih gu, disco padeih gu tangmei tuang Haipou Jadonang tuang death anniversary khang rui kaw tina ka bammei, ipu pou swmei, puisai swmei, luplian swmei, chabuan swmei guay tei ni ana Krishna thuanc kumei daw e. Sum baihmei sa mak khou, aniu hei asei gangdungcna kaduai bammei, kaganv khat khou aniu tingkauh Ravguangc tei karummei tuang mung swna, mei tuang bam khou hei taw dungc bammei guay ni kum dungc bam nuh e. Tiki thu asei lamdung thu tina kathiak now e. Tabui zaeng khou rui mei now e sa tuang, asei hei aniu dungc bammei kaguay hei neih ramei bam thu e ning e. Taw pui chai nunc neina asei hei lisku padeih bu tangmei Haipou Jadonang ruina ninglou kamei taanv tei, ninglou kamei, taanc patlou kamei, titaanc niloumei, kazat tei tisw nimei, ravchap khou khatni thay mak ge, baihbaihmei khou ni thaymei, mei hu mpeyna leadership mei gaygaymei gang tu kadiu khang Ravguangc khou suaihiam neina ningna taanc patlou kamei, alau mpeyna khang than thiak thiakmei chabuan akhat tei ra aniu pu Ravguangc rui, tingkauh Ravguangc rui sinswna aniu zay khang changzay kandiu khang damcloumei rui ningmei tei asei thu TRCP phuam ruina asei observe sw bammei hei dairiangmei khat the tw ning the. Mpeyna khang thuanc kumei success sw dairiangmei e tw ning e. Heimei e, Haipou Jadonang rui kahawmei, heimei tuang kahawmei hei taw hei asei thu taanc patlou the. Mpeyna khang aniu chakhwang charuh swmei bam the. Hei tuang bam hei aniu tingkauh Ravguangc katuang kapwm swna bam mak sin thu, kabumaengc rui aniu ta how e, kamik rui zauc kei pui ganv khou how e. Haipou Jadonang ni taw neih rana zaucna bung kung e ning e, kabumaengc ruina ai swloumei akandih tigay nimei, azat khang ravchap gaymei khat lou khang, akhatni meic rui lungcna, lungc gay singkhiuna bam du kandiu khang, ramh mak ge tei, gaymei tuang chang tat bam du kandiu khang ta ningna taanc patlou kamei puna, than thik thikmei, chabuan rui ningmei, mei guay tei, asei thu, arui ning e, suaima, aniu pu, Jadonang rui na, asei thu, nui rim rimna, neirana, zaupauna, nangniw guay, dungc bammei guay tei, how kum e ning e. Hei mei e, kamei rui kahaw riumei. Tabui zaeng khou rui na, Haipou Jadonang hei, meic baihmei, mpeyna nai de. Aniu, Jadonang puat mung pei hu kani, puatloumei chabuan azuh nai de. Ngasu kathau ni mpeyna nai de, heipui sai guay ni mpeyna nai de. Tiki, tabui sw zaeng khou rui na, aniu tuang taw lwm bammei, aniu pu Tingkauh Ravguangc rui na, kamei ta tabui sw zaeng khou rui na kada tuang swna. Kamei tei tabui sw zaeng kada tuang swna. Kandihmei tuang siamruai sw khang, ram ta kazat ta zay kandiu khang, tabui zaeng khou rui na, gaymei chang tak kandiu khang, ravchap gaymei khou dinclou kandiu khang, aniu tuang ningting tak dinclou kandiu khang, aniu chwn chamna, zaeng chamna bam kandiu khang, aniu pu Ravguangc rui na, Jadonang ta tabui sw zaeng khou rui na, mei hei kapa tuang cho. Kamei rui chwnmeipu swmei tabui zaeng khou cho samei, aniu thay kage nai na. Mei thay tei, Ravguangc rui na Jadonang khou tiiloumei, now tap tapmei, kakhou, chabuan na khat swna, gaymei taanv taanc pat ngam nimei ti hei Ravguangc rui thay na. Mei hei chumei khe nai bam de, si sa tuang mak ge ti thu, meipu mei na khou hei, ari kahawmei, mei makammei, makammei samei thow cho, lu lat khou ni mpeyna sa the, makammei samei pui cho ka, aniu mei kum sa the, aniu Professor Gaungmei, mak kanamei, kakandih ta zianna, mpeyna khang, meic rui lungcham bam diu khang, mpeyna kakahawna, talou dumei pu. Professor Gaungmei tei, mpeyna, ningtow e. Kamei rui sa e, makammei samei thow cho, mei hei, Zemei, Riangmei, Ruangmei, Npuimei. Hei nunc ti hei kagaeng khou tei, makammei the. Mei ti, aniu makammei za rui guang tu puni sw tuang e. Guang samei thu, gang ta the. King. Makammei rui guang tu puni sam ta sa bammei tuang aniu Zemei, Riangmei, Ruangmei, Npuimei, hei guay rui na, zani khat thu. Mei tuang kandih khou gang tu puni, aniu tuang kandih khou gang tu puni twna kauna katuang slogan mpeyna, tan kamei, kai kamei, slogan akhat Pou Jadonang na sinswlou du na. Mei tuang slogan tei sinswna, kandihmei guay tei kamik dilak patlou du tuang. Gang tumei sam khou tu cho. Taw aniu kakhan e. Makammei gang tu puni twmei hei. Gang tumei samei khou e. Chumna aniu Chief Minister swmei, Prime Minister swmei. Hei taram e. Ai rui ningmei thu. Taw hei. Kakandih khat naina, kazati khat naina, karavchap khat naina, katuang culture khat naina, katuang traditional khat naina, kandih khou chapang lumei, zat khat sw puni twmei tuang kakhou dream, kamei kahawmei twna. Mei taw lungc pat the. Taw lungc pat thena. Mei lungc pat pi zan ram khou sa taw aniu khou dungcna Haipou Jadonang tei ningtowmei. Kamei mak bam khou sin thu, kamei ringcna bam e twmei. Ai sa nimei thu. Katuang taanv guay tei kazati guay na tana bam e, swanna bam e, sana bam e, laizuanna bam e, kamei dincloumei gaymei tei, tat bammei kam hei, mei hei na dinmei thu, kamei rav nganvna ringc bam e. Aniu rui thay nimei thu. Heikumna, kamei hei, tabui zaeng khou rui na, aniu hei, asei nganvna, Haipou Jadonang ti hei, Chakhwang swmei tau khou tu sw how the. Kaganv khat khou, Haipou Jadonang ti hei, aniu za tuang, heikumhmei, thuk kamei, ra rui tii patloumei na khat kandih khou, kazat ta changzay nimei, gang sw ta freedom fighter ni sw the tau aniu khou, mpeyna kandihmei guay ni zauc thay zauc how bam the tiki, aniu zat rui na, sa bammei makammei samei zat, Zemei, Riangmei, Rukmei, Puimei, hei guay rui na, chakhwang sw sw mana kaganv khat khou, tabui zaeng rui na, akai tuang, hei kam gay kamei, hei kam ningting kamei, hei kam lari khou lwm kamei, Ravguangc rui phou lwmna sinsw bammei, Haipou Jadonang tei, tabui zaeng khou aniu rui mara lwm bam swna. Tabui zaeng khou aniu chakhwang sw mana bam tuang swna. Taw nu rui na, aniu ningtowna bammei hei. Tabui zaeng rui swna. Mei, aniu tuang community khat thay nimei hei. Aniu zaupaumei, zat khat sw bammei hei, thow paan cho. Mei khang suang, tai sang bangmei, Manipur bam bammei, ramhna, tribalmei pang khou, India khou, lungc bammei tribalmei pang khou, aniu Zeliangrongmei zat hei, zaupaumei lungc bammei, zat khat sw ni neina. Tabui zaeng rui. Mei khang suang kai makmei. Mei khang suang hianmei zat, thowpu twna tau hei, aniu India khou crore phay bu naimei zat na. Zat naina, population na. Tiki, apou Jadonang, Haipou Jadonang, kummei, azu lungc pat bou sapra. Nang aniu zat khou lungc pat lena. Hei adih gay swna. Jadonang tuang kita swna. Tau aniu lungc kaina mi tuang kandih khou lungcna bammei hei aniu tuang sangaymei lam swna. Heikummei leader gaymei tuang zat khat swna bammei ganv khou mpeyna khang aniu zaupaumei lungcna mei lungc bammei kage nai. Thow kummei zat khou maansei thu nai, kazat ti thu nai, maansei lungc pat le, tiki mei tuang lungc pat bammei ti hei, changzaylou nimei mak tina, dinclou nimei mak tina, mei thei lay ta ngam makna, mei thei lungc ta ngam makna, azu taw hei kandih khou nai bam gayna, tiki aniu tu sangaymei na. Baihbaihmei tuang history thu, aniu tuang Doctor Buddha rui na ni mpeyna sa kan the, tiki thu, ai rui na sei sa nimei thu, nang aniu hei thow cho, nang aniu hei thow tuang kita cho. Kandih pary chakhwang charuk swna bammei, Haipou Jadonang akhatni Haipei Rani Gaidinliu. Kanei nei hei, tau aniu rui na lwm bammei Ravguangc, tingkauh Ravguangc rui na changzay lana dinclou tina, kanei khou kan ngam dilou tina, nang aniu tuang kapy kaga swna lungclou dumei tuang kita lena, mei tuang kita lena aniu adih kam suanna lungc bam ne kandih khou. Adih kam luamna lungc bam ni swna aniu mei tuang kita la. Kaganv ka kaning zauc tiu. 1905 khou point kamei na, tingkum lu dawna khou rui na kamei tuang kakhou hei, Ravguangc rui tiipatloumei kakhou hei kum kandiu. Meipu mei na ti hei, ta kamei hei thang thikmei na the, karung khou dingmei na the, kamei khou silou tei, mei tuang puat na sina silou tei, mei tuang lasuai na si khou tithaylou tei, mei tuang cham na sina, Rav tuang chammei dinclou ti tei, meic kaimei khou dinc pat ngam puni twmei tei Ravguangc kamei thay na. Nang aniu ta lwmmei Ravguangc ni thay na. Hei zaeng kakhou silou e na. Hei mei tei, kamei taanc pat nimei ganv khou, suaihiam lana kapu Ravguangc khou rammei tei, aniu kamei rui lwmmei Ravguangc, kamei ta dinc kasiamhloumei Ravguangc ti hei kamei taanc pat nimei tuang chwn nai bammei khou tei, tii taanclou khang Ravguangc rui nuhlou kan e na. Ravguangc rui nuhlou tamei tang khou mei tuang taanv guay taanc pat the. Tui taanc pat bo. Nang aniu guay, Ravguangc rui kaganv khou aniu zat ti hei test sw tina ni, kamei rui kahawmei khat tigang tang khang Kamei chwnmei khou tei tigang khang Ravguangc rui na, aniu ta damcloumei Ravguangc rui na, tingkauh Ravguangc rui na, aniu ti e, tui sw khou tu, tui sa khou tu, kadak twmei khat chu aniu khou swlou e, luangmei cham, riangmei cham, zemei cham, mpuimei cham khou, aniu guay sangna ri hei patna kakai chana puna run thay mak, kazati run thay mak, nzianmei ti makna, akhat akhat khou bairui bai tiatna, kairuang khat le kairuang khat khou bairui bai tiatmei chanmei patlou e na. Mei pat bammei tei, gay khang cho, si khang cho. Heikumhmei zat khou tei, heikumhmei lungc bammei zat ti hei, gay khang kanimei tuang Ravguangc le hei tiam na lungc kamei zat, luangmei zat, makammei zat, Ravguangc le tiam nana lungc kamei, aniu tuang zemei kande, riangmei kande, luangmei kande, mpuimei kande, hei tiam nana lungc kamei zat khou meic kumna meic khat khat tei daw rui daw tiatna, kairuang khat kairuang khat zauczihna na, akaina hei masei tingpi gang danlina lungc kamei zat tisw bammei tu zaeng swna. Tiki, heimei tei Ravguangc rui how e na. Mei ti hei thow rui na tiswng khou tu, thow rui khou silou tei meic nunc guay kum bammei ti thak khou tu, tabui tuang lat sarou ti meic nunc ni thak kani bo, agay ki tang kani bo. Nzianna lungc ra nuh khang thow khou silou ti gay kani bo khang, aniu pu Ravguangc tingkauh Ravguangc na Jadonang nang ti hei kamei kapa thena, Rani Gaidinliu ti kapa thena. Kum bi ganv khou, mei ti ti thak khang tu tuang taanv taanc kan kamei. Tabui katui sinthau kan. Mei kummei tu mei karu nu khang tabui sinthau kan. Aniu pu, tau, aniu rui sa, sakhwang sw bam e, Jadonang rui. Ravchap kage nai e. Ravchap hei kasiamh rammei tei, aniu kaman, mei hu khou, Jadonang puat makpui hu khou, aniu zat ti hei Ravguangc rui damclou rap rui na, aniu individual kumna, kaikhun kaikhun, family family na kumna, tingkauh Ravguangc kalumna gang e tiki thu, kaman swmei tu mak khe. Kaman swmei makmei tei tinai khang gang kang khui, aniu Jadonang tei Ravguangc rui sinsw e na. Kakhou power tiilou e na, ningting tiilou e na, kapumtan tigaylou e na, kakhou thauna khat tiilou e na Ravguangc rui. Mei twna ravchap hei aniu zat khang hei, makamei samei zat khang hei, ravchap kha kage nai e. Mei ravchap hei na, aniu tuang khat le khat kakhou zian makna bammei guayna hei, latgang kariu nuh khang, duanc gang kariu nuh khang, hei pui sai nunc guay, pupou nunc guay, hei lupliang guay, heikumhmei kaganv khou tei, kariu nuh khang tei, khat tuang khat tuang, kakai kaikhwang kaikhwang bairui na bammei guay tei titha kei nuh khang tei, aniu Pu Ravguangc le kakhou ngam silou tina, kamei na mei tei taanc pat pui ganv khou asei hei success sw the. Kaganv dui kamei kaganv khou taanc bam sin tho. Zauc ti, tingkum lu kanei bu, lu khat bu, kanei bu, rui na sui charuk bu na phau, taanclou du bammei tuang ti success sw puni na. Kamei taancloumei tei Ravguangc rui na suaihiam tina taanc timei thu, maansei guay rui nuhlou the, piulou the. Khou khou rui na mei hei, aniu sangna ri han kei kan the. Mei han keimei tei nuh bo. Ravchap e nai kan the. Kummei tu mei ravchap e kum ti hing khou tu gang na kang khou e. Mei tuang ravchap e kumna, tingkauh Ravguangc ta kalummei tuang ravchap e kum ti hing khou tu gang khou, aniu kariu dat pui tei na. Du duna bammei, nam nam du du bam guay kariu datmei tuang social reform sw datmei kage naina, mei reform sw na kang khou tui sw dat kan. Sa bammei, chamu chakheina bammei guayna ti hei, nzianmei karina chana puna e. Ta kai khou damclou the, kaikhwang. Kanmei kai kaikhwang khou chanei nai the, kaphung guangmei kai khou, mei chanei nai the, hei, heikumhmei, gangmei, luangmei nai the, si, heikumhmei kaguay kakai chana puna guay si kaganv khou tei, nzianna mak bammei tei, mei tuang religion phungc gang khou the, mei rui na unity swlou the, mei rui kaza tuang ravchap tuang khou titiploumei khat nai kan the, mei tang khou, mei tuang kariu datmei tuang, chana puna kariu datmei tuang, kaganvmei tuang social reform swna kamei hei sw guang dat ganv khou, mei tei ni success sw dat the. Mei tu success sw dat ganv khou, tui sw dat tha. Mei tu success sw ganv thu, tau nam khat khou nam khat kapei kam zianna na gang the. Kum bam ganv khou, ra aniu hei, Zeliangrong twna bammei aniu tuang makammei zat guay hei. Tau thu, kazat lun thay kari the, kakai kaikhwang lun thay kari the, chana puna lun thay kari the. Mei khou ruina katuang traditional tabui cho pat the. Culture pat the. Mei tuang culture tei ni aniu preserve sw bam the tau. Mei aniu tuang kahawmei, aniu pu Ravguangc, aniu tu Ravguangc tingkauh guang ni kahawmei, khatni katuang latdiu guangmei, Pou Jadonang kahawmei. Heikumna tau thu asei hei dungc bammei ni the, asei tingkauh Ravguangc TRC sei tei mpeyna khang meic lungning khou mpeyna feel swmei kha nai e. Heikumhmei success guang pu e twmei nangniw dungc bammei nunc guay lwm dai. Asei aniu ruina observe sw bammei, mei tuang ravkai hei thanmei ravkai. Ravbaihmei khou cham sin than tap tapmei ravkai e. Tu zaeng ai mei sa tuang. Aniu pu Ravguangc Zeliangrongmei makammei ruina, karung guangmei Ravguangc tu, kandih khou, nthan liangmei, chum liangmei, gay liangmei. Aniu rui lungchamna gangmei, aniu tei gaguna lungc gangmei Ravguangc e, hei zaeng nang aniu tei mpeyna khang sakhou zianna, kanana, Ravguangc na kahak kumna aniu Zeliangrongmei zat the, Ravguangc ruina guide swmei tei ni, kum sw guanglou tuang e na ni. Hei zaeng ruina kaganv kaganv khou changzaymei, kaganv kaganv thei rui changzaymei naina, nang aniu ti hei makuat maruaina changmaan ta mak khang tei zaylounamei tuang kaganv kaganv tuang leader hei aniu khang Ravguangc rui tiilouna gang e, asei phou tiina gang bam e. Mei paan tw ruina asei thu zaupaumei laatow the. TRC phuam naina Assam, Manipur, Nagaland khou mpeyna khang mpeyna chakhwang charuk swmei tuang Rav rui guangna ningmei tei asei thu aniu ni laatow the, Ravguangc rui ningmei tei ni aniu ni taanc pat ngamna bam the. Heimei hei nangniw kahaw mak swna, Ravguangc rui kahawmei tei nangniw asei dungc bammei guay rui taanc patlou bammei o. Nangniw kahaw mak swna, Ravguangc rui kahaw riumei thu nangniw kamei ta kalun thaylou khang, kamei rui taloumei ta thaylou di khwang. Nang e Ravguangc nai, nangniw e aniu Ravguangc na, tingkauh Ravguangc nai twna laalouna, Ravguangc thei la zuanloumei tu kamei rui kahaw riang e na. Aniu pupouc nunc ki Ravguangc tu na di de. Mpeyna khang na gang e na. Heimei zat e na, aniu maansei ganv khat ta zat, zat akhat le zat akhat ta gam gang khou nang aniu rana na lwm khou na, aniu rana lwm khou, ai hei Ravguangc, tingkauh Ravguangc rui kahawmei, Ravguangc rui kahawmei thei ai lay tat bam tuang e. Khou ai khat na salou namei, mei nangniw ta sa tuang namei, maansei kaswna, mei sw ni nei ning e. Aniu rui na ning e taw hei, mantri MLA nunc guay, corruption, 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 corruption tu tan ni, mipu corruption sw tan ni, mipu kummei na, paisa corruption tan, corruption tu ni. Ravguangc, Ravguangc khou corruption sw nuhmei, Ravguangc latkaeng corruption sw nuhmei na aniu. Ai lwm makmei Ravguangc ta lwm mang sw bam nuhmei, lwm cham khou na. Ravguangc ta lwm cham khou na. Mei ta lwm cham pui ganv khou Ravguangc rui neih ra puni na. Lwm maeng tu, lwm maeng sw, ke thu, Ravguangc hei karun thay makmei tu nuhmei. Taw nang aniu zat khou Ravguangc karun thay makmei bam nuh sw na. Jati khat khou karai kamei kahawmei ravchap tat bammei, baihbaihmei tat bammei nai. Tiki thu mei tat bammei, tingkauh Ravguangc aniu tuang Zeliangrongmei tuang, makammei tuang, than thiak thiakmei, TRC tuang ra, Jadonang rui kahawmei tuang ra, tinai nimei tuang ra, ravchap tei tat bammei rui na tat bam the, tat bammei azuh kat criticize sw kari di na. Gay ke si ke, gay ke si ke samei hei, mei hei, nung mak e. Ravguangc tu khatna de ni. Ravguangc khatna de. Mei Ravguangc khou thow cho, kau Ravguangc, something piakmei. Hei the. Aniu ram hang kalung guangmei zat na de. Than thiak thiak kalung guangmei zat de. Jadonang na nung mei khat nai. Tau aniu tingkauh guang ni mei kum mei mak khe. Gay peyna gay. Dui khangmei, ra khangmei, chagaymei thau swmei, lammei, meic kummei ti thu. Jadonang ki kahaw mak ge na. Aniu pu Ravguangc tingkauh lou ra ki kahaw mak ge na. Kamei tei lwmmei tei lou guayna kuak the twmei tei de. Aniu pu tingkauh lou kahaw mak thu. Kumna mei ai ravchap tuang khou, base swna sa bammei tu zan cho kang khou, ravchap reformation gang khou na, mei tuang ravchap nai khou nang aniu taw e, zana kaswna, lungc tuang bam tuang e na. Kumna, hei khat the, ai sa ma din, tiki nangniw rui la puni thaymei, tiki thu, ai point khatna sa dan ni a. Hei khat the, politics tuang zauc guang da pagang khou tubin dai bo. Heipou Jadonang, hei, kamei British ganv khou. Katuang history sa mak sin thu, kamei rui talou dumei ta, compare sw khou na. Aniu za. Tabui khang kamei rui na, alau nau na British mei run na sa rui na. Kungsaimei kungdunmei pu ta how sina, tazuak tazuakmei pu ta how sina, dupna pakmei kaganv ni na. Kamei rui British tin thungna bammei tu. British tin thungna bammei tu. Kamei thu, ginmei, kairuang sam sina, gin baihmei ganv khou pak nimei ganv ni na, na tu. Chabuan nganv tu, tiki thu, kamei karungning khou tei, British tei, kaniw rui sa bammei guay nung mak ge. Kamei taanv bammei guay nung mak ge. Aniu ni makam guangcdic kanei tiki, makam guangcdic khou thu, akandih khou thu, makam rui aniu Jadonang samei bam e, Pairani samei bam e. Kumna kaniw British rui administration ganv control sw mak ge samei chwn akhat tiipat bammei hei, thow rui tiipat chwn swna. Nang aniu ti zianmei Ravguangc rui na kathu kachwnmei ti lou tina kabau nai thu. Kamei tuang dingkhang ngammei tuang ngam ta kakhou karungning khou tiipatlou tuang. Mei tw rui na asei thu. Aniu tuang kandih nai chui nai bam the, Assam, Manipur, Naga ngut nai the. Heikumna bammei khang tei chakhwang charuh swlou makna, taw khou thu sw bam guay the, kasa sw bam guay the, mpeyna gay the. Meic kai ram tuang freedom fighter, taimei tuang freedom fighter, tazuang tazuhmei tuang freedom fighter ni thu, zip kei khang tha ma aniu na machungna pakna sw lilana swmei na, nang aniu ti thu, tui nang galou bam tuang. Nang na tei chakhwang sw, nang na tei makuat mana, mei na ta makuat mana, tingsaeng zaeng khang thu, mei tw na aniu panty khou gaymei khat sw gang tuangmei na ni. Kumna meic kai ram tuang freedom fighter ta karun thay thu, akai tuang freedom fighter ke karun thay na rup tei sa pray da. Mahatma Gandhi freedom fighter e thay thu, tu zang Jadonang freedom fighter kum thay mak swna. Jhansi Rani freedom fighter sa thu, Apai Rani la tu zang khang Rani, freedom fighter tu kum thay mak sw ni. Tu zang chakhwang sw mak sw e. Chakhwang sw pi tei, zauc ti, tingkum pung lu tang. Tingkum pung tang lu tang tabui sw bo. Apai Rani tei, kandihmei guay chakhwang sw. Mei na kalak. Mei tu kalak. Kandihmei rui ni chakhwang sw bam. Masei kasa rui ke kalak. Nang aniu rui na machuang thay ma. Hei de, aniu tuang suaimei. Tau thu gay phung the ning e, aniu sw bammei kaguayna hei, aniu, Heipou Jadonang ti hei, hei di kam, aniu tuang lungc khou louna, kamei hei aniu tuang leader e, kamei hei aniu ta changzayloumeipu e, ravchap khou changzaymeipu e, akhatni chwncham zangcham khang changzaymeipu e, khatni katuang culture tei, kakhang, tidai thau khang chang saloumeipu the, rap guayna aniu zat khou kage naimei kaguay hei changzaymeipu e tw, nang aniu tuang Zeliangrongmei makamei aniu khou lungc khou, lou ngam pi ganv khou, nang aniu ni meic akhat khat swmei zat, meic le chammei zat, lungc pat ngam pung e ning e na. Aniu guay hei kakhan zauc tiu. Aniu zat hei akumhna, tabui swna lungc kei, mei khou taw aniu keina, Manipur Valley khou, Manipur Valley khou keina lungcna aniu taw hei bam bammei kairuang kaguay hei tabui zaeng khou kei bam tuang cho samei nang aniu thay dai. Tabui zaeng khou Imphal, Manipur Valley khou kei lungc tuang swna hei mei thay khuna, mei thaymei thu nang aniu peyna lungc khang peyna gal e. Tabui zaeng khou ruina Manipur Valley khou aniu makammei jati guay hei tabui zaeng khou kei lungc bam tuang swna, Luangmei zat akhat swna khou kei lungc bammei tabui zaeng kei lungc tuang cho samei, sei bam bammei, pui sa nang thaymei ke nai bam nuh e ke thay makmei nunc tei thay khang kage naina khou kei lungc tangcna bammei tabui zaeng khou cho, ching kalung ra khou Manipur Valley khou kei lungc bammei tabui zaeng cho. Ai sam mana sam, thowmei sa ni e, chumhmei khou ni ki thu, ai sa ai ningmei khat, nangniw ningmei khat puni. Aniu hei lungcsi lungclou khou ruina hei khou hei kei lungc tuang khang e. Lungc ngam tuang the, ching thu taanv, taanv tu rui tu ngam mak khou ruina khou pak kei khou lungc bam tuang e, samei khou ni azuh nai bam nuh e na. Tiki thu ai ningmei thu mei ta ram mak e. Taanv tu rui tu ngam makna, taanv tu rui tumei bam makna pak kei tuang e, mei o, taanv tu rui tu khang mak e twna ningna, taanv tu rui tu makna kum theihmei ni zu nai bam e. Kummei thu, nang aniu tei Manipur Valley khou, khou e, taanv tu rui tu mak khe sing thu, kaidai kei ta Imphal Manipur Valley khou kei ta, gay puk the, tining pat bammei thow rui swna. Mei tei de kadai swmei thu, nang aniu ta khou tikei lungc khang tining patlouna taw keina kakhu ruang kaisam thu meizu khun ha kaikhu ha Mahabali Nandulong Lakai ruang khou e Chingmai ruang Tarung Tharuan hei, Tapun Khuzuma Usiwa ha Pusing Thuang hei Chini Kuang khou Chingphay kei lungc bammei kum thow rui na swna. Mei tei de aniu thay nimei ta hei mei khou nang aniu ti hei mei le cham kandi khwang, aniu zat hei meic bang bam mak khang, meic ru ku kandi khwang, aniu tei damcloumeipu Ravguangc rui na changzay rui na. Mei tei de aniu ning nimei thu, asa thu kaganv khou tei, num tatmei na kum swna, sibai nunc ta kum swna, baina, datna kum swna khou bam ping pakai tuang de, pakai khang kapi khou tiipat bammei thu, khou pakai ling puni bammei thu, hei tei aniu khou, aniu tei damcloumeipu Ravguangc rui na e tei ai sa ni tuang e. Asei thu, apei la ni, mak kamei, heipou zat ta nang tuang suaihiammei phang the aniu. Mei pa le e sei khou dungcna aniu sei kamei ti ningtowna aniu pri rana bam e. Aniu Zeliangrong United Committee Manipur tuang president e ai hei. Aniu rui asei hei, aniu rui ningmei khatna salou ni e. Mei rui khamhmei sw kani. Zeliangrong United Committee Manipur Valley rui na kahawmei tu cho. Nang aniu khou lungcna bammei, baihmei organisation ai thay mak ge, baihmei organisation tabui ning bam ai thay mak ge, tiki thu Zeliangrong United Committee ZUCOM, ZUCOM rui ningmei thu, nang aniu hei Manipur Valley khou khatni foothills area khou bammei Makammei zat, Ruangmei zat, Zeliangrongmei zat tuang life and property hei safe sw khang kaganv khat khou ningtow khang e. Taimei underground guayna zauc sw nuh mak khe, biang khou ryanramei zu pat kan e. Mei tang khou Nagamei tuang ceasefire ganv khou azu ryanramei pat kan e. Mei ganv khou tei heikumhmei gang punimei khang thu ruina, chamdanvna bammei, mei kumhmei pat sina, aniu khou kabu kacheimei pat mak khang, property safe sw nuh khang, maansei thei swmei pat mak khang, twmei khou aniu Zeliangrong United Committee hei asei nganvna dingna bam tuang e. Kaganv kakhou, heipu heipou nunc na ningmei tei, kakandih khang na, kazat khang na, dingna, taanna, kabu mak khang, atuang zati hei kabu mak khang, hei swmei pat mak khang, gaymei kha sw bam tu khang, katuang property guay maan sa mak khang ta, talou ngam ki nang aniu asei, daic thaumei zuk khou lungc bammei na ruina mei kakhat mak ge tu zaeng sw e. Kumna, asuang seiruan hei, koumei rui taimei pat ta the. Koumei rui taimei patmei ganv khou, koumei nunc tuang property hei azuh maan kan ta pak ngam the, azuh galou du bo. Heikummei tei pat mak khang samei hei, nang aniu Zeliangrong United Committee ruina kaganv kathuic na khou mei sinna peyna, peyna study swna bammei na, nang aniu lungchui lungc bam khang future naimei zati sw khang, aniu lung gay khang mak e. Mei tuang kandih hei nang kandih e tei ningna lungc mak na khou, neih rana lungc bam mak na hei mei hu, taimei kandih ram mak ge, nang aniu tuang kandih na. Aniu kandih khou taimei lungc tinei na, aniu kandih khou koumei lungc tinei na, sa bi ganv khou thow ruina nangniw kandih na mei thow sang swna, aniu kandih khou taimei ke lungc tinei, koumei ke lungc tinei, pangammei ke lungc tinei na, aniu kandih khou kakhat zauc tiu. Aniu kandih na hei, mei tuang chwn ta phungcna taw hei aniu zat hei chumei tuang problem patmei ganv khou Zeliangrong United Committee ruina mei nthungna, hu patna, sana bam tuang e twmei hei nangniw sei tithay rammei nai. Kum zaeng khou na, ai sa sang mak the, reyla ni la khang the, rui kani the, kumna khamhliangmei khou aniu tabui tabui sin thu, ravchaptatmei za sw khou, latpiumei za sw khou, saramei sa makmei za sw khou, chana puna nzian thay lungh khang kage nai e, mei lungc khou, swluai palian nzianna lungc ni nai, akhat le khat tuang khuay kuak kali thayna lungmei za sw khou, sau ramei sa makmei za sw khou, dui ramei sw makmei za sw khou, heimei kaguay hei ngam bi ganv khou, nang aniu Ravguangc, adi kam, mei tei, nang ai taw sa pak kamei kaguay tei Ravguangc rui kahaw makmei the, aniu Pu Ravguangc, tingkauh Ravguangc samthing phiapmei rui kahawmei lat namei na. Hei nunc guay kahaw makmei tei aniu tai bam thuak mak ge twmei tei asei tuang kadaw chamei, liskuna padeih bu tawmei pu chat daw nang, ta ningtowmei, kauh tap tammei, freedom fighter, now tap tammei, freedom fighter, chakhwang sw bu rap rammei, aniu tuang freedom fighter pu chat daw nang ti hei, kamung khou, ai kummei rap khat san thay makmei sap ta the, tiki thu meic gay chakhwang swna mei tuang bam khou dung, chief guest khang, kawloumei tei program committee guay ni thun ku e, heikum ne, mei tuang hei, aniu, kaganv kathuic ta khou, heipu zat daw nang ta zian ni thu, chumhmei, zihmei, taanc bam bam khou samei, latkaeng salouna khamh sw ni the. Refreshment kum sa tu mak khe, ki zo, ai tei ni tiam ni zam tan sa. Sa. Sa, sa, sa. Refreshment na. Kei tu kei mak khe. Thuanc ku the, akai tuang chief guest, latpou tichuina tiiloumei, sachuina saloumei khang tini, pou tingkauh Ravguangc na suaihiam daina tiiloumei sw kandiu, apou tini. Program hei kabang ta kaimei swna speech from function president, akai tuang function president kazanc pam guang puna pam kakhou, Pou Pouhomlung Kamson, Vice President TRCP, Assam, Manipur, Nagaland, kamei tini kaganv palalou khang chakhwang. Hei tap tamei khou, akai ta dinam lu ku bammei, kaguay ta damcloumei hei Pou tingkauh Ravguangc ta karum. Kanei swmei khou, sei hei, TRCP, Assam, Manipur, Nagaland luina Haipou Jadonang zam, kamei ta liang thangcna parui kammei zam, timik kasing ruina tingkum 94 bu swmei zam, death anniversary khou sa tow rou tina, chaeng tow rou tina, sei zam, heikumhmei zam, lak kakuay celebration khou chief guest swna gang dungcna kazauhlou bammei, zanc pang khou na pan khou, poumei guan phaumei, former deputy mayor, IMC, akhatni president, ZUCAM, kanei swmei khou, president Chungkeirung sa tuang de, Chungkeirung hei kapum khou tangc thuy makmei, sw nuhmei khat nai the twna mei gang mak khe. Kumna kathumh swmei khou, Doctor Buddha, Assistant Professor, Department of Tribal Studies and Culture, Manipur University kan, thungc kumhmei daw e. Hei twna makna asei kadai swna, akai zam, TRC zam, council zam, chakhwang sw nuhmei, akhatni sw bammei, answ andai nunc guay, kairuang kairuang ta gang bammei, heipui heipam swmei, heipui heichai swmei, akhatni twna ganv nunc guay ta kan, ana thu ruina, kanganv makna thungc kumhmei daw e. Ai lat sa sang kamei, lat kan hei Jadonang zam matangc khou e, lat sa khang samei ai pura tabui san ta scholar chang mak mak tuang tina, kazam maram khou kan ai phu gutloumei ke nai thuy mak khe, kum ke ai ruina, meic mpeyna khou chaeng tow nimei lakang masa naimei thei layna ai, heikumna, lakang khaneina sa khang twna ai kumna ding thau tuang e. Jadonang death anniversary hei ai class 9 cham bammei ganv, 1967 khou ruina, hei zam, heikumhmei zam lak khat hei celebration hei ai kazauh bam the. Kabam ruina, Aryan Theatre khou ruina, howna kumna, kaganv tingsangna, akai Zeliangrong Union ruina, heikumhmei tanduanna tana kazauh gang khou ruina, asa numei hu khou taw, kai Jadonang Park twna, Kaisam Thong, kai Kaisam Park zam, kai electricity office dang khou, akhatni Jadonang ta liang thangmei kummei zam bam khou tei, hei khou tei, kai kasa, hei kum kazauh khou, nang gangmei the, kum e taw tau, meic gaymei rui zianlou rui sam ta the, kumna ai kan tei khou e, akai TRC zam khou, kazauhna, akhatni TRC ruina, la bammei kummei khou taw tau, hei, zam hei kummei celebration khou e, kazauhna kum bam tuang the. Jadonang zam matangc khou e karamei, akai na khat rui kan, Doctor Buddha akhatni, meic guan rui kan, mpeyna la the, kanu gay zam. Rav kumna ta supplement swmei, lam khat kaneina ai, hei kumlou ni ra de. Jadonang, Jadonang tu sa the, Haipou Jadonang sa the. Sei phou nunc khou, Jadonang hei, kamei puanmei, akai June zam tarik 10, 1900, sei phou hei pai khou nai ta kamei, tingkum 119 zam school tei. Kamei hei, kazam tingkum phay, tingkum 39 zam school khou. Akai thei, kandih kachinna, meic guayna rui jati khang ning bammei Jisu Khrista hei, akai kamei mpeyna kalau thei tuang e, 34 ka 36, subject to correction. Kamei kin kalau thei tuang e, kakhang kum kalau ta re, akai ta Jadonang. Kamei hei, freedom fighter, freedom fighter. Azam hung kuak kamei, tingkum chun sruk ku zam, azam kapan ki guay, ai ni mu tu guay. Kamei azam tan guay, khuay. Tang khat kathumh pana, chapter kathumh pana, tan khou ni sam ya ai ni. Lei ni khou kamei ya, meic pey nang kai ya, thiam bam kang kamei, ara ni la. Kamei pari ra pu e, kamei rui na, lak sw khan ta siam ta siam lou riu, kan kamei rui na, akai khou, ama, athuan akai dui dui kathei ni, kakna, sa zam ni sw kamei tu, kamei ra ri na kumna kamei na kan, hei kummei, kana tau sa ni chai tu, ai prophet kap ta the, ra lat tu, la rat samei, hei kummei kamei, galau kan na tu mei, kamei hei kummei, tai dam ni the. Hei ta kumna, tei na tai na kit khang dam khang khou, ra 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 pari la dam khang khou, akai nam zat ti, kabuimei Rongmei. Zero mei khou hei, akai, karu khatna, karat khatna, karang khatna, katan tuang khatna tanmei, kage nai e. Tani mu de samei kamei. Damcloumei tei pou ai kum ti kau ra kum de, kamei, dungc karuna. La karu e samei a, akaimei kahou mu sini, ram twmei pari na akai thay e. O kamei. Rana de sam ta. Rana the, hei kumna, kamei rui na, akai swna ningtang thaumei tu kamei a, akai zan guay a, pupou zam sa. Akai indigenous zam, group guay tu ra tu ni bam de, hei zam ra. Ni, kabam khou kaduai ra, karummei kai kachu ra, khou ta gang kaduai ra, atau zam gang, khuan, gang nimei zam, nuang na khuan, hei le churou rammei ti tho, kamei, ai na tan na kakhat thau ta the, hei le praman tu kamei hei, kamei zam, bammei khang kamei, ravkai padeih churou se. Karampui ruan, kai kambi ruan khou, khou rui na, Assam khou rui na, Bina Kandi khou sw se, akai Manipur khou thu, Bina Kandi khou, kamei rui na, swloumei ravkai khou thu, hei ganv khou tei, English lam, kanu guay zam, kai British mei zam dai, sam ta the, Higgins sam khou rui na, hei ravkai khou sw sa bam guay a. Kamei rui na, ra ta, kazat ti na nu rui na, lungc thau na, lungc khang kanimei khang khou, hei zam tan kuan khou, hamh mak ge thu akai nu guay, bang thu, ngam pat ge, samei ta, khou, kamei, akai cultural dam thu, reformer the, ra ni na thu, swna, sa kru na, ra mei pu ka tei samei, ai te, khammei khou, kazam pati guay ni khang khou kamei, British mei na pu khou, sinswna, kamei la tani de, kham khang khou, akai zam, kai zam kani khou, British mei, pang tu khang mei na, akai zam rule sw, akai bammei nu guay ta, nang guay, kai ra thang sian kakha ni de, anu guay sam ra chu ni de, ka sam guay, kamei hei khou guay, peyna tanna, akandihmei na na khou hei khou lun tu sw mei sam e kamei, revolutionary, revolt khat, kamei na thau tuang the. Thaumei pu the kumna, kaganv hei, tingsaengmei, mak sini kamei kum thaumei khang khou. Rani Gaidinliu the, hei kummei pu the, hei kumna, Rani Gaidinliu kanei le, hei, sw kamei, kamei thei ni zam. Tingkum padeih makhai ta mu hu khou. Jadonang le, Rani Gaidinliu kanei le, sw zam, 2027, 1927, kanei le, sw ru tuang na. Hei sw ru ru na, kanei le taanv hei, taanv karu thau the, taanv karu thaumei khang khou hei. Kanei ni zam, twmei sa ta, akai zam ta ti, kanei ni activities, British bang tu akai bang mei, British ta tu akai la kasw ni de kha ta, samei e. Taanv na thau the khou, British mei, Rani Gaidinliu le, la kata Jadonang ta, ning mu samei, order e pam za tu. Oja rui kan kang khou. Kanei nei hei, ning khou sw kang kanei, da sa tu pat duk, duk pi zat the, duk mi kang khou hei. Gay di ta tu kham ha. La khat ta, hei pou, la khat ta chat tuang na ta le, thanamei, tang, tu ku ha, tang khou. 1932 khou, Assam khou, Polo, India, hei lam ta. Rani Gaidinliu tu nung, kazauh hei kumna. La khat ta kiu, hei pou, Jadonang ki nim da kana, kamei hei, lian than khang na, kamei hei, order kai mi khang khou hei. Order kai mi khang khou sini hei, hei khang khou tei, la khat tu sw za de. Order hei, zai bammei ganv khou, lian than khang sw khang khou, kazam visa, kazam verdict tei, la khat sw da ra kana. Kaganv kasa swan tha ta ra kana taw e, sei tingmik khou e, than kana e ta sa. Kamei lian than kamei tingmik khou e, British mei rui order bammei thu, lou khwan khung saruk khou, lian than kamei. Tana dinglou zat e. Kum ki, British mei samei a sa pa kan ta luai the. Kum ki, hei khou, khou swan thana, khou ta zat khou lian than kamei. Khou nai ti le, wan ta lian than kamei maram tu tu song tu khang khou. British mei rui tithay ni na. Anu guay na chu makmei ta thu, hei kumna sw ni samei a. Kandihmei mansei guay ta tithay nimei tu, tisw nimei ta. Kadai swna, kamei ta lian than kamei khou, theimei kum ta kum ta kadu khang, kakai ta khunmei mansei nunc guay ta. Gangmei khou, hei ni kakuan khou, kum khou hei ta kum di le guay e, hei kumna. Hei, sa bam hei, ai thei sa tuang hei, taw thu akai ta oja nai the. Oja khamei thu, akai ta Tingku Radi. Tingku Radi ta page 138 ta, akai, item 46 ta zang. Tingku Radi, hei kumna tu thu ai, khou ta nai ta, khatni na pei khou ai relay sw khou, ai thei na ra tuang hei, akai Tingku Radi ta. Latdanv hei la, Holy Book hei la, sa tuang e. Hei kumna, kamei rui lian than kamei, pingthei ping khang khou, taw, akai, kaisam khou mei pu khat le, British mei khou tang ta mi khat nai ta e sibai. Sibai pu nai pou ta tu nang khat, kamei, churuk ti na churuk, na ke thia la ta kamei, token lu la, ziammei na tu, churuk hei kamei. Kum ti zang e, kum sa. Hei kumna, hei khou ta na hamh na, taw, kamei ta, lian than kamei ganv khou e. Lian than kamei tu, meic pei lian na how e, cinema khou, lila khou, drama khou, lian than kamei, ban nei thei, nam thak, nam thei ta the, khou ta, kazau ta phey mumei gup the. Guplou tam khang na meic khat rui na, kagang ling khou, buriu ta guplou ta the. Hei tu luai khat ni ta meic khat rui na, kumna kamei ding bammei pa ta sak pat khang. Kai the khou meic khat tu bam de tu gup za the. Hei khou ta. Hei na thei ta na buriu karam ni ta. Kaisam khou mei pu khat rui na. Hei tu sw sa. Lian than mei ta rui na, sangai khou mei ni guay rui na, sw ta the. Hei kumna, kamei hei, lian than mei ta khou, kamei rui na kum sa kum kum nai ta na, ai, mei ta khou ta, ai, kamei thu, ai mei, akai na khai, lam khou mei ta bai rui na mei kum sw ni kha sa bammei, ken sa kum nai ta na kumna, ai thau ti sw e. 67 khou, Aryan Theatre khou samei khang khou, kamei thu hei kumna, ai mei, mathei lam khou mei tu bai rui khou na kum sw ni kha khang, mei ni sai na kum ke, taw akai zam, kuching kum mei, khai hou mei guay na, taw tu mei pari tei lai khou, taw mathei lam khou mei tu mei ngam kum tu, ai tu bai rui zam ta re, hei ta tu, hei kum ta tu nang zam ban zam de, samei. Pei hei zam te kumna. Hei pari kumna, kumna tang de ni pei te zam na. Ra khang khang khou tai ni. Hei pari ni thu, ra ta ni te, thing ti bi za le. Taw hei pari ta. Hei kumna, ai na, Ai ta lung makmei the, nai ta lung makmei the. Ai ta lian khang mei hei, azau akhatni apumei chang lu karina, ai ta lian khang tu se tu, kum ki, ai thei khang tu, apum akhatni azau hei, tei hu kari ni de sa. Kamei lian khang khangmei tang tu, kapum akhatni kazau, tei hu kari de tu sa. Hei ta kum ken tau sa kummei, akai Holy Book, pu ra din zam, tau page 238 akhat. Jadon nang samei, nang khou ta chapter ta kazauh tuang the. Hei kumna, ai kham khou ai sa nimei thu, kadai swna hei hei chai ni bam sa, na sa nimei thu, kai kai thu ta ta puni asei, akai ta rui na, hei bam Jadon nang zam, kamei ta lian khang kamei zam pari tei, sei na ra ra ra. Ra rui na bam ni ta bam na. Akai rui na, hei kadi, ganv tu sin bam de twmei, tau na tu bam na. Hei kummei pari ra na bam tu khang. Kai tu ma nam ta ta puni, hei tau hei na nu guay khou. Lairik, laisu cham na mei, cham makmei na nu guay khou. Hei pou Jadon nang khou hei tu e samei, na kadai rou na. Akai na nu guay the, akai ta ni. Hei, hei, ra ra na, hei kum hei pou Jadon nang ta hei. Makum tuang tan tan na. Azam pari hei, ra tuang tan tan bam tu khang. Samei kian kumna, kai kumna lan ta tuang khang khou zian kamei, kuay pou swmei. Chana puna, khatni hei pui sai kuay kam tu kai tu kam khang khou. Teirong, teirong khou, teikhung, teikhung tam khang khou. Hei tuang hei na nu guay the. Hei pou Jadon nang zam pari hei, ra chui ra na, akai tu hian na kanu guay na, akai se taanv bammei, taanv bammei sang tat sw sw, hianmei sang tat na, tat katu khang samei, pari ra khou guay ro samei la bammei, ai hei sa na, meic pey nu guay kum, kham sw ni mei kum. Kumna, ai, kena katu mei sei, kam gaymei zam, na kakhang, refreshment na, ai ngammei. Akhang tu kai ni ni sw ta hei, lau ni lau hei ni tu ta. Kangpui Kaipouc Function President, Latpou Chiching tiiloumei nang kamei na sina sa suina saloumei nang tei pou ni, karalou suaihiam dai tiiloumei sw kan diu, program tabam kabam na kai ni swna closing song, TRC Chingmeirong, TRC Chingmeirong guay tei kan pala na zam hei. Sai ni si kum sat tai. tuang solo dan bam de. Bamute aram TRC Zeliangrong mei guay tu samthuina solo mei khang ta, tingkauh Ravguangc suaihiam daihmei phangmei swmei diu, program ta kabam ta kaimei swna short announcement. Kai kazat Bukuang Bang Bukhou, Pau Chau Ramsong General Secretary TRCB, Samei Nagaland, kaina tilou. Mei kai ko, mei kai khat na, sa rou ni le. Sai CPS ni na, pa sing ko ti rou e, State President pa sing ko ti rou e. Kumna, ane, vote of thanks ni sa ngai, sai refreshment, zang mai, sa, tui packet, food, everything ni na he, TRC san ho ni sro to e. Pe ni ba ba hu ji ba. Kumna, sai, lu so ka mai, zuk ru mai, kau mana na kapulo mai, kau mana na kaisam thong mai, simai ro mai, lam thaman sing thak mai, nu guay he, nu kum nu guang gay na pan ding ni, suan sui kum na suan ka the, kumna na tau he, suk ni suk ni, ka tong ni kum ko, ai, ka bang kum ni the, ni sui sui ka sa thun le, lu de khat to ka than na, lam Kamthungmei, Kakhulungmei, khatni mei rui suang kanmei tu, hei taw suang kanmei tu, mei na nuhgayna suang e, semi final de e, final na, final na nai de. Mei tu president mei ram pat pak khou tu de. Mei khou tu YouTube khou, Facebook khou, tabui taba, hei chu nunc na, chumei chung kaza, hei chu nunc na sw de, music khou thau de, paku khou ni, tiksang zang, sumban zang nunc na, mang kai nunc na, bu kai nunc na, bang khou duk khang na, samei tuang ki sw kani, kum zang nunc na, nunc guay tu, thon chui ni saloumei tei, council e tu nang tiu kamei, nunc ta, nap tu khang, invite sw bammei, mei khou thu, Tiangai tinei nunc guay khang nap than cham khou, kum tuang ni sa ra lou ni de. Oja mei tuan ni na lupa chingkung tirou zang khou, baton advance tirou tuang khou, zan lou tuang lou mei lu khou the, tiangai hei. Tarik khou tu pungu na ni. Tarik pungu hei, donor list kum tu di nai the, tabui zang khou, tiangai nai tuang khou sam hei. Sing khou ni, zang khou ni, sang khou ni, Nagaland khou ni, gay tu ngai mak khe na, accept na, guay nang lou lou mei tei taw ngai bammei hei. Hei zang khou the purpose and objective of the celebration of Tiangai samei tuang lam khou ni pui la puni, pan sa pan kai ni, tian sw puni, khou tian ji sw puni, khou thau tian sw puni, lamsi phone sw puni, swna hei, na khou katuang puni, na khou katuang na, tugai tugai ni lou gay na sw puni, zan zan na ti khou pu, ani sung sung hei, official ni kau ni hei ni ti kazauh katuang. Tarik khou tu September tarik pungu sa tu e tiki, council ga kapi kaga sw nunc guay hei, mei hou ra na sw na na bam tei, kum zang khou na, tentative sw nunc guay hei pungu, kai fix sw kap cha ni tu tiki tu, mei guay ni kapi kaga sw nunc na, khou ti liu khou guay bam tu khou ngai ni ti nunc. Kum ki khou khou ni tina, isan de dui nunc mai, lu ta dui khou khou, kumna kaganv tina la mak the, kumna kabam kaganv, ti thu kabam tu karai da mak khe, tingmei khou ganv ti thu, ya la sw ni. Mei sw ni, lu kaguayna nai, Santhumei, Kakhulungmei, Nangthuban Singthangmei, Namthanlungmei, lu da bam ni nuai, kazei ru, solo the, phay kasum the, the, dum na the, katu ru sum the, lu ru na na swna pan sau ru, sau ru sw kina, mei hei ngai puni samei tuang, mei khatna tithaymei na padinglou tuang ne, pei tei ni na pei na gay na thangc ku the, karu. Thangc ku the, announce sw tina swloumei khang ta, khamhmei swna, Thanksgiving pou, Pouganmei, Pougan Phaumei, Executive Secretary, TRCP, Assam, Manipur, Nagaland, kamei tei, kalak kaganv pala ba khang ta zang khe. Guay khat kanmei khou san katangna damclou bammei hei pou tingkauh Ravguangc kalum e. Sei kamei rui ganv gaymei, tingmana na gaymei tiiloumei khatni kabam bai baimei patmei kairou kapi ru kabam bammei guay tei, changkak di kak khou kham nammei makna, meic bam khou bam ang tangclouna, zauhpouhmei kamung khat tiiloumei khang tei, tingkauh Ravguangc the. Kumna thangc ku tuang the. Kaneimei khou, sei tuang rescue padeih ru tangmei hei pou zat nang makmei ruan khou, ginpi bam khou dungclou bammei chakhwang swmei, zanc khou khwang kau khou, poumei ruan phaumei, former Deputy Mayor, IMC, kamei tei sei ginpi bam laalou sa dun nei ra nei rana laaloumei khatni na kabam bi khou rui na, ataw nganvmei phaumei, ta kadai mana anu tuang mung di hei zauhpouhmei khat tina, tiiloumei khang mei ni khang thangc ku tuang the. Kanei kathumhmei khou, sei tuang bampi bam khou dungclou bammei chakhwang swmei zanc khou bungc bam kau khou, pou, Pouwang Lung, Kamson, Vice President TRCP Assam Manipur Nagaland kamei kanina, bampi bam laalou sa dun nei ra nei rana nuhloumei khatni na, kamung ti hei, zauhpouhmei kamung khat tina lianloumei kamei tei ni nganv nung thangc ku e. Katang da khou sei tuang resource person sang di the. Speaker tu ta the tiki thu, anu guay tuang zianmei, Doctor Buddha Kamei, Assistant Professor, Department Tribal Studies of Culture, MU kamei tei ni na gaygaymei la sa du saloumei khang na ta kanganv nung thangc ku pi tuang the. Hei sumei tei na ta sa bam dimei gaymei lat hei nuhlou ni pra khe kumna, khamhmei khou swna salou nimei so sei, kara announcement ni tiilou ka the. Kani nimei rui saloumei khatni phuak palou bammei, lasiam gaymei padau bammei, anu guay tuang, office bammei, chai ni liammei, kumna, Welcome address tiilou bammei Pou Danmei Kamson khou ruina kara akai tuang chakhwang swmei Haipou tei puan huna mei ganv khou rialou bammei aza khou tuang chakhwang guay kumna lou kadai swna sei program ta cover swlou bammei print and media champhan guay ni thangkumei daw e. Kumna twna khammei khou sei tuang tuzangmei tuang chamdalou bammei TRC kasam tuang kani kanganv mak thangkumei na kham liangmei khou sa bammei ai khatnina ganglou bammei meic gaymei kumna nuhlou bammei kaguay meic lu khou tingkauh Ravguangc gaymei suaihiam tiiloumei sw du samei latkaeng lei sa ra twna atuang thangkumei la sa khou rui ngalou the, meic gaymei ta khou rui kanna thangku. Thangku the, Pou Tini, na program na tu nai khou lana, ngalou the na, kapang khou, akai, Tidai District, alau kasang thong ruina, kasela bammei refreshment hei lei de, nai tu chap lou khou, twna, zat the, bu khou, thangku the.